Cheta. Joe Samuel. Producer Biar de Agor. Ë luaŋ ë biäu ë kadaŋic. Ë nyal ë wun anyïdï, ë nyïïr ke wun thiekic, nyïïr ke wun ë bäny ëbɛ̈n, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë dheŋduɔn ku yic thiɛɛkduɔn. Nyal ë wun gɔ̈ɔ̈k ë deŋ ë jök, nyal ë wun dɔkëlɔ, ku man tol ku marɛɛŋ adïr, nyïïr dhïk ë bäny ku gäny ë cieŋ piny nyïïr guɔ, ku yan ke nhom nyal ë wun anyïdï. Nyïïr cï piny nyïïr ë dheŋ manden. Ë nyal ë wun anyïdï, ë nyïïr ke wun thiekic, nyïïr ke wun ë bäny ëbɛ̈n, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë dheŋduɔn ku yic thiɛɛkduɔn. Nyal ë wun gɔ̈ɔ̈k ë deŋ ë jök, nyal ë wun dɔkëlɔ, ku man tol ku marɛɛŋ adïr, nyïïr dhïk ë bäny ku gäny ë cieŋ piny nyïïr guɔ, ku yan ke nhom nyal ë wun anyïdï. Nyïïr cï piny nyïïr ë dheŋ manden. Ë nyal ë wun anyïdï, we nyïïr ke wun thiekic, nyïïr ke wun ë bäny ëbɛ̈n, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë dheŋduɔn ku yic thiɛɛkduɔn. Nyal ë wun gɔ̈ɔ̈k ë deŋ ë jök, nyal ë wun dɔkëlɔ, ku man tol ku marɛɛŋ adïr, nyïïr dhïk ë bäny ku gäny ë cieŋ piny nyïïr guɔ, ku yan ke nhom nyal ë wun anyïdï. Nyïïr cï piny nyïïr ë dheŋ. Ana nhiam wek nyïïr cïn piɔ̈ɔ̈th tiɛɛl. Nyal ë wun aluɛl col kënë kueen akɔ̈l, ku kuɔ̈ɔ̈dït. Nyïïr ke wun anyiɛɛr bum dïïr ku acol baar. Nyïïr nyic ke nɔ̈k ɣöt thëëk, ku ke mony tïŋ piɔ̈u, wacie wëi yan ke nhom. Nyïïr ciɛŋ nyuɔɔth wuɔ̈r kɔ̈kï. Kuai dhïth ë bäny cïn Amerika luɛɛl luɛnh wël atɔ̈u. Ku amär piny jɔɔk ë dhou. Man ë makuëën adöl. Ku anan ë kuëën ë mïl man abël aliɛɛr, ku acï nyuc acaar ma kudït man ë jɔŋ riääk, ku makër kɔ̈u. Akura yɔm ë dɔ̈ɔ̈r man ë many pol, ku jun ë malɛr, ku nɔn ë pol nyan acäŋ nhial. Të kɔɔr yïn tïŋ ŋic käŋ ku lir piɔ̈u, ke bï baai tui në cieŋ piɛth. Ke yïn thiäk nyan ë ka wai jäl nyïïr kuɔ, aya wany ë ciɛɛŋ aa cieŋ tui. Nyan ë kɔc ɣer acie muɔɔc ë cieŋ yic, mony nyan ë ka wai jat, ë cath lɛɛŋ ë yek. Mony ë thiik nyan ë ka wɛɛc, acïn adiɛɛr ë tɔ̈ ke lääu piɔ̈u, ë muk tɔ̈ pïïr rɔɔc. Ana nhiam wek nyïïr cïn piɔ̈ɔ̈th tiɛɛl. Nyal ë wun aluɛl col kënë kueen akɔ̈l, ku kuɔ̈ɔ̈dït. Nyïïr ke wun anyiɛɛr bum dïïr ku acol baar. Nyïïr nyic ke nɔ̈k ɣöt thëëk, ku ke mony tïŋ piɔ̈u, wacie wëi yan ke nhom. Nyïïr ciɛŋ nyuɔɔth wuɔ̈r kɔ̈kï. Kuai dhïth ë bäny cïn Amerika luɛɛl luɛnh wël atɔ̈u. Ku amär piny jɔɔk ë dhou. Man ë makuëën adöl. Ku anan ë kuëën ë mïl man abël aliɛɛr, ku acï nyuc acaar ma kudït man ë jɔŋ riääk, ku makër kɔ̈u. Akura yɔm ë dɔ̈ɔ̈r man ë many pol, ku jun ë malɛr, ku nɔn ë pol nyan acäŋ nhial. Të kɔɔr yïn tïŋ ŋic käŋ ku lir piɔ̈u, ke bï baai tui në cieŋ piɛth. Ke yïn thiäk nyan ë ka wai jäl nyïïr kuɔ, aya wany ë ciɛɛŋ aa cieŋ tui. Nyan ë kɔc ɣer acie muɔɔc ë cieŋ yic, mony nyan ë ka wai jat, ë cath lɛɛŋ ë yek. Mony ë thiik nyan ë ka wɛɛc, acïn adiɛɛr ë tɔ̈ ke lääu piɔ̈u, ë muk tɔ̈ pïïr rɔɔc. Ë nyal ë wun anyïdï, ë nyïïr ke wun thiekic, nyïïr ke wun ë bäny ëbɛ̈n, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë dheŋduɔn ku yic thiɛɛkduɔn. Nyal ë wun gɔ̈ɔ̈k ë deŋ ë jök, nyal ë wun dɔkëlɔ, ku man ke dhiëth bäny ku gäny ë cieŋ piny nyïïrkuɔ, ku yan ke nhom nyal ë wut anyidi. Nyïïr cï pïïr ë dhëŋ manden. Ë nyal ë wut anyidi, ë nyïïr ke wun thiekic, nyïïr ke wun ë bäny ëbɛ̈n, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë dhëŋduɔn guic thiɛɛkduɔn. Nyal ë wun gɔ̈k ë deŋ ɣer jök, nyal ë wut akölö, ku man tol ku marɛɛŋ adeer. Nyïïr dhiëth bäny ku gäny ë cieŋ piny nyïïrkuɔ, ku yan ke nhom nyal ë wut anyidi. Nyïïr cï pïïr ë dhëŋ manden. Ë nyal ë wut anyidi, we nyïïr ke wun thiekic, nyïïr ke wun ë bäny ëbɛ̈n, we ca keek muɔ̈ɔ̈th ë dhëŋduɔn guic thiɛɛkduɔn. Nyal ë wun gɔ̈k ë deŋ ɣer jök, nyal ë wut akölö, ku man tol ku marɛɛŋ adeer. Nyïïr dhiëth bäny ku gäny ë cieŋ piny nyïïrkuɔ, ku yan ke nhom nyal ë wut anyidi. Nyïïr cï pïïr ë dhëŋ. Ana nhiam wek nyïïr cïn piɔ̈ɔ̈th tiɛɛl. Nyal ë wun aluɛl col kenë kueen aköl, ku kudït. Nyïïr ke wun anyiɛɛr ku mïïr ku acol baar. Nyïïr nyic ke nɔ̈k ë ɣöt theek, ku ke mony tïŋ piɔ̈u. Wacë wei yan ke nhom. Nyïïr ciɛɛŋ nyɔɔth wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Kuany dhiëth bäny cï rɔt bei ka luɛɛl luɛnh wël atɔ̈u. Kuaŋ ë piny jɔɔr ë dhou, man ë makuëën adöl. Kuan an ë kuëën ë mïn man ë ben aliɛɛr kɔc cï macar, ma kudït man ë jɔŋ riääk ku makër kɔ̈u. Akura yɔm ë dɔ̈ɔ̈r man ë many ë pul ku jun ë malɛr ku nɔr pol nyan ë cieŋ nhial. Të gɔ̈ɔ̈r yïn të ŋic käŋ ku lir piɔ̈u ke bï baai tuiir ë cieŋ piɛth. Ke yïn thiäŋ nyan ë ka wai jɛl nyïïrkuɔ, aya wany ë ciɛɛŋ ë cieŋ tuiir. Nyan ë kɔc ɣer acï muɔɔc ë cieŋic, mony nyan ë ka wai jat, ë cath lëŋ ë yeth. Mony ë pïïr nyan ë ka wɛɛc, acï rɔt diɛɛr ë tɔ̈k ë lääu piɔ̈u, ë mukär pïïr rɔɔc. Ana nhiam wek nyïïr cïn piɔ̈ɔ̈th tiɛɛl. Nyal ë wun aluɛl col kenë kueen aköl, ku kudït. Nyïïr ke wun anyiɛɛr ku mïïr ku acol baar. Nyïïr nyic ke nɔ̈k ë ɣöt theek, ku ke mony tïŋ piɔ̈u. Wacë wei yan ke nhom. Nyïïr ciɛɛŋ nyɔɔth wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Kuany dhiëth bäny cï rɔt bei ka luɛɛl luɛnh wël atɔ̈u. Kuaŋ ë piny jɔɔr ë dhou, man ë makuëën adöl. Kuan an ë kuëën ë mïn man ë ben aliɛɛr kɔc cï macar, ma kudït man ë jɔŋ riääk ku makër kɔ̈u. Akura yɔm ë dɔ̈ɔ̈r man ë many ë pul ku jun ë malɛr ku nɔr pol nyan ë cieŋ nhial. Të gɔ̈ɔ̈r yïn të ŋic käŋ ku lir piɔ̈u ke bï baai tuiir ë cieŋ piɛth. Ke yïn thiäŋ nyan ë ka wai jal nyïïrkuɔ, aya wany ë ciɛɛŋ ë cieŋ tuiir. Nyan ë kɔc ɣer acï muɔɔc ë cieŋic, mony nyan ë ka wai jat, ë cath lëŋ ë yeth. Mony ë pïïr nyan ë ka wɛɛc, acï rɔt diɛɛr ë tɔ̈k ë lääu piɔ̈u, ë mukär pïïr. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök. Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Andiɛɛr nyan Ajïŋ Deŋ Kuei Maŋaar, Andiɛɛr Juba Ajïŋ Majök, Diɛɛr Abagor Nhial Jany Cuil. Ai ka juɔk Maŋaar Motor. Ai ka juɔk Bajol ya turukda. Ai ka juɔk Bajol ya turukda. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Ai ka juɔk Maŋaar Motor. Ai ka juɔk Bajol ya turukda. Ai ka juɔk Bajol ya turukda. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Ai ka juɔk Maŋaar Motor. Ai ka juɔk Bajol ya turukda. Ai ka juɔk Bajol ya turukda. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Mani nya loy rute wala bi wɛn be jara yar wa juɔŋde. Chapana tiju, pano mate mabora che Maŋaar, Maŋaar chambana we. Chapana tiju, pano mate mabora che Maŋaar, Maŋaar chambana we. Aŋa jɔ dau pan Piöl Majuk ajal kuɛth ë ba yic marumdiɛ̈. Ca pan Atijuk, pan Matim Abor acie Maŋar, Maŋar cam pan Awëi. Aŋa jɔ dau pan Piöl Majuk ajal kuɛth ë ba yic marumdiɛ̈. Ca pan Atijuk, pan Matim Abor acie Maŋar, Maŋar cam pan Awëi. Aŋa jɔ dau pan Piöl Majuk ajal kuɛth ë ba yic marumdiɛ̈. Ca pan Atijuk, pan Matim Abor acie Maŋar, Maŋar cam pan Awëi Marial. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Aŋa jɔ dau pan Piöl Majuk ajal kuɛth ë ba yic marumdiɛ̈. Ca pan Atijuk, pan Matim Abor acie Maŋar, Maŋar cam pan Awëi. Aŋa jɔ dau pan Piöl Majuk ajal kuɛth ë ba yic marumdiɛ̈. Ca pan Atijuk, pan Matim Abor acie Maŋar, Maŋar cam pan Awëi. Aŋa jɔ dau pan Piöl Majuk ajal kuɛth ë ba yic marumdiɛ̈. Ca pan Atijuk, pan Matim Abor acie Maŋar, Maŋar cam pan Awëi Marial. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Ca wei, ca wei yic, ca wei ye pur pan Akec, pan Makec jɔŋ ë thon. Luel ba jël lar pal ya wure jëke. Nyan Ajuɔŋ Jarɛɛc, Garaŋ Ageer, Akuɔc Dɔm wään yï löth. Ɣön ya Lual ba jël lar kɔn ë tueŋ rɔt cï ke. Nyan Ajuɔŋ Jarɛɛc, Garaŋ Ageer, Akuɔc Dɔm wään yï löth. Ɣön ya Lual ba jël lar pal ya wure cï ke. Nyan Ajuɔŋ Jarɛɛc, Garaŋ Ageer, Akuɔc Dɔm wään yï löth. Nyan Agok Arëc abï Thiria, nyan Ande jɔt rɔt jam ke man tiŋde. Ande jɔt rɔt akul ke man tiŋde. Obo, obo, maude. Raan kɔɔr aba yöt ë cïn ëman Makuën Awuɔi. Obo, obo, maude. Raan kɔɔr aba yöt ë cïn ëman Makuën Awuɔi. Obo, obo, maude. Raan kɔɔr aba yöt ë cïn ëman Makuën Awuɔi. Deŋ atɔ̈ wun an kën kɔn la kuec rɔŋ. Wano ma jɔr yöt. Ayo, ka naŋ piny lueel. Deŋ atɔ̈ wun an kën kɔn la kuec rɔŋ. Wano ma jɔr yöt. Ayo, ka naŋ piny lueel. Deŋ atɔ̈ wun an kën kɔn la kuec rɔŋ. Wano ma jɔr yöt. Ayo, ka naŋ piny lueel käŋ. Duŋ piɔ̈u yɔl anyar, ku deŋ gɔl ka yïn adhor lec. Ila guk cï ke muɔi tuɔɔr ma nyäŋ diɛu jɔt rɔt ajam ke man tiŋde. Ɛn cï ke ma car. Ande jɔt rɔt ajam ke man tiŋde. Ɛn cï ke ma car. Ande jɔt rɔt akul ke man tiŋde. Ɛn cï ke ma car. Ɛn ya nhiaar ayï raan de nhiaar ya ɣeec. Jɔt ë ku röl bɛ̈n. Ɛn ya kɔɔr ayï raan de nhiaar ya ɣeec. Jɔt ë ku röl bɛ̈n. Ɛn ya kɔɔr ayï raan de nhiaar ya ɣeec. Jɔt ë ku röl bɛ̈n. Kor ben ya mac woŋ. Ŋɔŋ dït ë gumbir wa wai pɛn thɛɛr ke ŋɔŋ, ŋɔŋ dït ë gumbir wa. Acie ben ya mac woŋ. Ŋɔŋ dït ë gumbir wa wai pɛn thɛɛr ke ŋɔŋ, ŋɔŋ dït ë gumbir wa. Kor ben ya mac woŋ. Ŋɔŋ dït ë gumbir wa wai pɛn thɛɛr ke ŋɔŋ, ŋɔŋ dït ë gumbir wa. Ajuëc Makër Gurwäl, nyan Payuɛl, nyan Akutic. Duɔ̈ɔ̈r ë rɔt dhïc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r ë duk, duk cieŋ alaŋ ë kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wuɔl. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Duɔ̈ɔ̈r ë rɔt dhïc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r ë duk, duk cieŋ alaŋ ë kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wuɔl. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Duɔ̈ɔ̈r ë rɔt dhïc ë, ŋu ya diɔ̈ɔ̈r ë duk, duk cieŋ alaŋ ë kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke duk tik keek ke uniform den wuɔl. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋ dan kuëi nïïm. Wo ril cï mɛn kuëi. Wo run nhial cï mɛn kuɛth cïn kuëi rɛc gɔp wïïr ku puɔt ë cök ka kɛn kuëi ni cieŋ cï rɛc luny wïïr. Yen ë tän ë duɔ̈k wa kɛn nïïm duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ. Duk na ɣer piɔ̈c alan kuëi duk anhiarɔ. Duk en anhiarɔ ëbën. Aya wa mɔ̈n ë diɛn kuëi ë dïn ë kɔc ril piɔ̈ɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r acï pak pak ë kuïn ɣer. Ku cïn adɔŋ cï ɛn wa diɔ̈ɔ̈r ë duk ayuɛl ku duk adiëër alë dhuëëŋ. Diɔ̈ɔ̈r ë yï tim cï man ë kuëi. Yɛn kuëi ajɔ kiu bai ku kiu dɔ̈ɔ̈r. Yɛn kuëi ajɔ kiu bai ku kiu dɔ̈ɔ̈r. Yɛn kuëi ajɔ kiu bai ku kiu dɔ̈ɔ̈r. wek wëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke dukdï keek ke uniform den wol. Dak acie kuny miɔɔr wëi ŋe diɛn ya, dhëër dim bani, ku ye la guur ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Duɔ̈ɔ̈r rɔt thiëc ye, ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke dukdï keek ke uniform den wol. Dak acie kuny miɔɔr wëi ŋe diɛn ya, dhëër dim bani, ku ye la guur ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Duɔ̈ɔ̈r rɔt thiëc ye, ŋu ye diɔ̈ɔ̈r duk duk cieŋ alaŋ kuëi, ku ka nɔŋ tik piɛth ke dukdï keek ke uniform den wol. Dak acie kuny miɔɔr wëi ŋe diɛn ya, dhëër dim bani, ku ye la guur ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Ye ɣet agak yic ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Ku ye la guur ku le dhuk duŋdan kuny nïm. Wo ril cï mɛn kuc. Wo run nyan cï mɛn kuɛth cï cin kuc rɛc gɔ̈k wïïr ku puɔ̈t ë cök ka kɛn kuc ni cie cï rɛc bï luny wïïr. Yen ë tään ë duɔ̈k kuakɛn nïm duk anhiarɔ, duk en anhiarɔ. Duk aɣer piɔ̈c alaŋ kuc duk anhiarɔ. Duk en anhiarɔ ëbën. Aye wä mɔ̈n ë diɛn kuc ye dïn ë kɔc ril piɔ̈ɔ̈th. Diɔ̈ɔ̈r acï pak pak ë kuc ɣer. Ku cïn adɔŋ cï en wä diɔ̈ɔ̈r ë duk ayuɛl ku duk adiɛt alë dhuëëŋic. Diɔ̈ɔ̈r ë yï tim cï man ë kuc. Diɛn kuc ajɔ kiu baai ku kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn kuc ajɔ kiu baai ku kiu dɔ̈ɔ̈r. Diɛn kuc ajɔ kiu baai ku kiu dɔ̈ɔ̈r. Deŋ Tuur ë mi juɔ̈r mac, ku rem aliap, ku patuk ba yuɔp ke bul, ka bï jaŋ wëër. Bul da ye cɔl aliɛc Bor, bul dɛn wä patuk. Deŋ Tuur juɔ̈r mac, ku rem aliap, ku patuk ba yuɔp ke bul, ka bï jaŋ wëër. Bul da ye cɔl aliɛc Bor, bul dɛn wä patuk. Deŋ Tuur ë mi juɔ̈r mac, ku rem aliap, ku patuk ba yuɔp ke bul, ka bï jaŋ wëër. Bul da ye cɔl aliɛc Bor, bul dɛn wä patuk, aliɛc Bor. Maluɔk we Deŋ akɔc lɔɔr abï piŋ ŋic ë Kampala, bul cɔl aɣɛɛc Bor. Na cï leŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Na cï leŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Deŋ Tuur ë mi juɔ̈r mac, ku rem aliap, ku patuk ba yuɔp ke bul, abï jaŋ wëër. Bul da ye cɔl aliɛc Bor, bul dɛn wä patuk. Deŋ Tuur juɔ̈r mac, ku rem aliap, ku patuk ba yuɔp ke bul, abï jaŋ wëër. Bul da ye cɔl aliɛc Bor, bul dɛn wä patuk. Deŋ Tuur ë mi juɔ̈r mac, ku rem aliap, ku patuk ba yuɔp ke bul, abï jaŋ wëër. Bul da ye cɔl aliɛc Bor, bul dɛn wä patuk, aliɛc Bor. Maluɔk we Deŋ akɔc lɔɔr abï piŋ ŋic ë Kampala, bul cɔl aɣɛɛc Bor. Na cï leŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Na cï leŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Makol ya kuɛn awël aku baai. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Makol ya kuɛn awël aku baai. Dɛn ba dhuɔ̈i de jaka gɔn ku na ga ga yïn gɛn tuŋ. Jaka tuŋ cïn. Dït ka tɔ̈ në Khartoum ë Gol Madiŋ, Madiŋ Kur cï rɔt jël lɔ ku bui lɔ wai. Adhuma dam Madiŋ, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Adhuma dam Madiŋ, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Adhuma dam Madiŋ, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Adhuma dam Madiŋ, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔu Nyaŋ ku Magɔ̈k ya kueen awël aku baai. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔu Nyaŋ ku Magɔ̈k ya kueen awël aku baai. Madiŋ Pathuyith ë jak agɔn ku näk ke ka yïn ɣɛn tuŋ. Ca piri, ca ka tuŋ acïl ka luɔi bï dɔ̈ɔ̈r. Kuar wun ku rɔ̈k kuëëc ku bï lɔ lɛ̈ŋ wä cït ka bɔ̈ në jam ya. Wul de wun ë bä tök kuany jiëŋ guɔ liaap, a wek muɔɔr ë baai dït, ku la juɔ̈u many deŋ. Yal kɔc ë tɔŋ abï rɔt bï yɛn mɛ̈th cï piri, man ë ca piri ë yɛn dït lɔ wai. Mathiaŋ na ye, Mathiaŋ na wun dïŋ bul. Mathiaŋ ë jɔ. Mathiaŋ dan ë nhial Makɔl. Wä cït ka tɔ̈ në Khartoum ë Gol Mathiaŋ na, Mathiaŋ Kur cï lɔ kën lɔ ku bul lɔ wai. Adhuma dam Mathiaŋ na, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Adhuma dam Mathiaŋ na, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Adhuma dam Mathiaŋ na, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Adhuma dam Mathiaŋ na, ajuëc man rin da wä, ku rin kuɔ ë Gol man. Wai ye rin malak, adute wä loi bɛ̈n wä wä panda, adute wä loi. Wai ye rin manyiel, adute wä loi bɛ̈n wä wä panda, adute wä loi tɛ̈n. Rem Malëŋ dodo le rayam dɛn Mathiaŋda. Awäŋden cam cɔl ayum dɔŋ yan agut thiëër, inya kuëë ku riny mala, ma kuɛl kë puɔl ëlë, ku rem thɔn ma jël kë bul ma tëgɛn akɔlai. Kɔn lëŋ jɔ yup, bul jɔ yup, kɔn lëŋ jɔ yup. Nyan lëŋ ye ka dë kun lëŋ aŋɔt muk, nyan cɔl adut ë yɔŋ lëŋ, nyan thiëc lɔɔr bul yɔ̈ɔ̈k, kɔn lëŋ jɔ yup. Bul jɔ yup, kɔn lëŋ jɔ yup. Nyan lëŋ ye ka dë kun lëŋ aŋɔt muk, nyan cɔl adut ë yɔŋ lëŋ, nyan thiëc lɔɔr bul yɔ̈ɔ̈k, kɔn lëŋ jɔ yup. Bul jɔ yup, kɔn lëŋ jɔ yup. Nyan lëŋ ye ka dë kun lëŋ aŋɔt muk, nyan cɔl adut ë yɔŋ lëŋ, nyan thiëc lɔɔr bul yɔ̈ɔ̈k, kɔn lëŋ jɔ yup. Bul jɔ yup, kɔn lëŋ jɔ yup. Wai ye rin malak, adute wä loi bala wä wä panda, adute wä loi. Wai ye rin manyiel, adute wä loi bala wä wä panda, adute wä loi tɛ̈n. Rem Malëŋ dodo le rayam dɛn Mathiaŋda. Awäŋden cam cɔl ayum dɔŋ yan agut thiëër, inya kuëë ku riny mala, ma kuɛl kë puɔl ëlë, ku rem thɔn ma jël kë bul ma tëgɛn akɔlai. Kɔn lëŋ jɔ yup, bul jɔ yup, kɔn lëŋ jɔ yup. Nyan lëŋ ye ka dë kun lëŋ aŋɔt muk, nyan cɔl adut ë yɔŋ lëŋ, nyan thiëc lɔɔr bul yɔ̈ɔ̈k, kɔn lëŋ jɔ yup, bul jɔ yup, kɔn lëŋ jɔ yup. Nyan lëŋ ye ka dë kun lëŋ aŋɔt muk, Aduɔ̈r Agɔ̈k bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ye, cï mïr kïr ë naŋ dhöl ariɔ̈ɔ̈c duɔ̈ɔ̈r ë. Duɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈ŋ, adhiu baai. Mïr kïr alɔ̈k ŋäny, wäth alɔ̈k ŋäny, jɛn ë Juɔ̈r Agɔ̈k bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ye, cï mïr kïr ë naŋ dhöl ariɔ̈ɔ̈c duɔ̈ɔ̈r ë. Duɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈ŋ, adhiu baai yic ëbɛ̈n. Acuk anɔ̈k akuën akuluk dɛ̈ɛ̈r meth agut Agɔ̈k. Awan agut Mamerë. Bä thiëëk kuath dhul bil pam, duɔ̈k awut bï ŋäi ka cï raan bï ye dɔ̈ɔ̈r däŋ awei wɔŋ. Ca yär mala wä ca yɛi wai. Raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wä ca yɛi jaga, raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wä ca yɛi wai. Raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wä ca yɛi jaga, raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Wäth alɔ̈k ŋäny, mïr kïr alɔ̈k ŋäny, jɛn ë Juɔ̈r Agɔ̈k bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ye, cï mïr kïr ë naŋ dhöl ariɔ̈ɔ̈c duɔ̈ɔ̈r ë. Duɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈ŋ, adhiu baai yic ëbɛ̈n. Mïr kïr alɔ̈k ŋäny, wäth alɔ̈k ŋäny, jɛn ë Juɔ̈r Agɔ̈k bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ye, cï mïr kïr ë naŋ dhöl ariɔ̈ɔ̈c duɔ̈ɔ̈r ë. Duɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈ŋ, adhiu baai yic ëbɛ̈n. Acuk anɔ̈k akuën akuluk dɛ̈ɛ̈r meth agut Agɔ̈k. Awan agut Mamerë. Bä thiëëk kuath dhul bil pam, duɔ̈k awut bï ŋäi ka cï raan bï ye dɔ̈ɔ̈r däŋ awei wɔŋ. Ca yär mala wä ca yɛi wai. Raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wä ca yɛi jaga, raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wä ca yɛi wai. Raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wä ca yɛi jaga, raan ajɔ dɔ̈ɔ̈r ya duël ë, raan thiëër yom looi wɛŋ. Dhïŋ duɔ̈k ë tim rot, dhïŋ duɔ̈k ë tim rot, ei, piny Gäräŋ ama piny. Piny kë riääk, piny dï riääk ku piɔ̈ɔ̈th. Na le piath ke wël adɔm de wël. Dhïŋ duɔ̈k ë tim rot, dhïŋ duɔ̈k ë tim rot, ei, piny Gäräŋ ama piny. Piny kë riääk, piny dï riääk ku piɔ̈ɔ̈th. Na le piath ke wël adɔm de wël. An diɛɛr adɛ̈ɛ̈u run jam dhï nyuɔɔth, an diɛɛr adɛ̈ɛ̈u diɛɛr run cï piny riääk, jɔ diɛɛr abï dhöŋ yadäŋ, diɛɛr bä gɔ̈k tɛ̈ŋ lɔ̈ɔ̈r, diɛɛr adɛ̈ɛ̈u abï yuɔm maru, diɛɛr nyan aköl ŋic. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Waŋda ka riu piny nɔm, ka wunda ka kuɛŋ piny nɔm, ya wun de baai, an ke jam ya kï wën ku bɛ̈ny kɛ̈ɛ̈k de baai. Aman atum alan thɔn waŋ lɛc thɔn dït guiëër men, röör men jëli. Thɔn bï wa tek piny de peace, ka bï röör gëli. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Waŋda ka riu piny nɔm, ka wunda ka kuɛŋ piny nɔm, ya wun de baai, an ke jam ya kï wën ku bɛ̈ny kɛ̈ɛ̈k de baai. Aman atum alan thɔn waŋ lɛc thɔn dït guiëër men, röör men jëli. Thɔn bï wa tek piny de peace, ka bï röör gëli. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Wɛlbia! Wɛlbia! Abo wa yen wɛ̈ɛ̈r. Ku miɔɔr ma kɔ̈u kai kai ril. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Wɛlbia! Wɛlbia! Abo wa yen wɛ̈ɛ̈r. Ku miɔɔr ma kɔ̈u kai kai ril. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr, wun abënë cie mɔny. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr, wun abënë cie mɔny. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Luɛlbia, luɛlbia. Aman atum alan thɔn waŋ lɛc thɔn dït guiëër men, röör men jëli. Thɔn bï wa tek piny de peace, ka bï röör gëli. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Waŋda ka riu piny nɔm, ka wunda ka kuɛŋ piny nɔm, ya wun de baai, an ke jam ya kï wën ku bɛ̈ny kɛ̈ɛ̈k de baai. Aman atum alan thɔn waŋ lɛc thɔn dït guiëër men, röör men jëli. Thɔn bï wa tek piny de peace, ka bï röör gëli. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Waŋda ka riu piny nɔm, ka wunda ka kuɛŋ piny nɔm, ya wun de baai, an ke jam ya kï wën ku bɛ̈ny kɛ̈ɛ̈k de baai. Aman atum alan thɔn waŋ lɛc thɔn dït guiëër men, röör men jëli. Thɔn bï wa tek piny de peace, ka bï röör gëli. Aya mïth cï lɔu Nuɛɛr. Agul shukra le ita. Nana limu ini hiyal bitak. Asa nana banadesma bitak barnama al kwes, ita asil leadership bitana da. Nana bodi shukra le ita. Office ina fi barnama de, udi lana fikra al kwes, himaya al tamam. Ubariku lina office ina fi barnama de kulu. Kulu magalaina al kekuna. Wa baraka takale kulu fi malina fi sama. Kele takulu malina. Nana besende kulu bes mo Rabbi Yesu Almasihi. Amen. Cak muɔ̈th wedhie. Guest of honor aca loor. An cï chief guest aca loor, though cï president kën wɔk ëkööl aca loor. An cï patron of the day aca loor. Kɔc kɔ̈k kedhie we cak loor, because protocol amira observe. Ke dhaman cï lɔ, ka cïn jam dït bɛ̈n la thïn, can ë dhaman ka kaar ba tëë. Na lɔku yï cie ca jam ënë, ke du bï lueel ë yöŋ cï yɛ̈ɛ̈të, ë dhaman ke. So, an cï kɔn diɛɛr kanitha aca ke loor, Bishop bita Nimule Diocese aca loor, you are welcome to this program of Abuɔdit Youth Development Association in Nimule. Abuɔdit is in Jalle Payam in Bor County. This is where Abuɔdit came from. BCYA, yen a head of this organization which we are in today, we ca ke loor. Can kë loi ku wek ke duɔn ke wɔ ye youth ku wek ka head of this organization. So BCYA, we ca ke loor, you are welcome to this program. Kɔc kɔ̈k aba ke jam nïm, but protocol remain observed. An cï chief of Nimule Corridor aca loor. Bäny ke counties kuɔ, kedhie aca ke loor. Bäny muk payam, baŋ röt thii, ku baŋ kɔc dït, we ca ke loor ëbɛ̈n. Salatin kuɔ aca ke loor. Youth ku nyïïr, yen shabab aca ke loor. Ladies and gentlemen, good evening. Kë tɔ̈ wɔ thïn ëmɛn, ë leadership of Abuɔdit Youth Development Association in Nimule, yen ka tɔ̈ wɔ thïn. Ë muk raan cɔl Akɔn Majöŋ Puɔr, yen ke raan muk Abuɔdit. Acï muk almost 16 years, if not 17. Acïn ke ye muk, but të wɔ nyɛi muk, acuk leec arëët. New leadership cï bɛ̈n, atɔ̈ thïn, yen amuk Gɛ̈ɛ̈c Col Riak. Cuk bɛ̈i nhial, yen ke ke col ku wëu baai. Yen leadership of Abuɔdit Youth Development Association in Jalle Payam. Yen ke loor wɔ week. Thank you very much. Protocol remain observed. Ë Maulana, yen ke buk cɔɔl, ku buk new leadership buk cɔɔl tueŋ, man en ë leadership cï kuany, bï bɛ̈n tueŋ, ku bï bishop bï cɔɔl, ke yen ke jɔl këde nyic yeŋö bï looi. So, ee kënë yen ke buk looi manë. New leadership, na ca luɔi, ke we bä ke cɔɔl ku bä bï kɔ̈ɔ̈c ëtënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan tueŋ yen ee chairman, ee Gäi Col Riak. Gäi bï bɛ̈n tueŋ, ee Bol Bul, Bul Nhial, yïn bï bɛ̈n tueŋ wën yen ee deputy, Col Nyaŋ Gäi, ku deputy secretary de, yen ee Gäi Col Mony Kueer. Apiɛth bä bɛ̈n, raan ë cɔl Kon Kur Kon, apiɛth bä ɣet tueŋ, Adul Jɔŋ Adul, apiɛth bä bɛ̈n tueŋ, Thɔn Mamer Athɔɔc, apiɛth bä bɛ̈n, Ayuen Rɛɛc Akuak, apiɛth bä bɛ̈n, Akuɔɔk, Ayuen Rɛɛc Akuɔɔk, Gen Nyuɔɔn Majak, Gen Nyuɔɔn Majak, apiɛth bä bɛ̈n tueŋ, Kuany ë Yuɔl ë Luk, apiɛth bä bɛ̈n tueŋ, Jɔŋ Matiɔŋ Athɔɔc, apiɛth bä bɛ̈n tueŋ, Wɔ naŋ Lazarus Col Aŋeth, ca kuan kën, the patron of the day, okay. Yar Adul Mac, apiɛth bä bɛ̈n ya mama da bä kɔc ke kɔ̈th. Cak ala tueŋ wën cɔl can cɔɔl, ku dɛ̈r ku thok wek kɔɔr tɔ̈ de leadership acie këduön. Wën Amanyun Deŋ Nhial, wär ka cï ke kɔɔth yïn advisor. Wën naŋ Col Ayuen Gäräŋ, Bär, wën naŋ Bill Maluɛnh Bill, Bär bä bï kɔc tueŋ. Francis Mararo, bä tueŋ, yen abï secretary thɛɛr, abï ke jäl bï ciɛ̈t week, because computer error atɔ̈ tënë arëët, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kek aa new leadership keke, leadership de wät thii. Na nɛ̈k raan cä piŋ në kë cuk cɔɔl ya mamada, ke ke tääu në ke kɔ̈ɔ̈th, ke raan dïït, ke advisor në lɔŋde de märkuɔ. Manyun Deŋ Akut Madul atɔ̈ ke yen advisor në lɔŋde kɔc dïït, ku col aŋiɛth kënë keek. Leadership në nyïïr. Wën naŋ Lɔn Gäräŋ, chair lady. Okay. Lɔn Gäräŋ Ajak. Wën naŋ Yar Rɛɛc Aŋuk, ee deputy. Wën naŋ Ajak Mayar Yuaŋ, ee secretary. Wën naŋ Ajak Col Riak. Wën naŋ Akir Wul Jɔk. Wën naŋ Acol Nyɔk Ayuɛn. Wën naŋ Amer Mayɔm Kuɔl. Wën naŋ Aluŋ Ajuŋ Manuel. Wën naŋ Aduŋ Thɔn, Aduŋ Thɔn. Wën naŋ Diiŋ Aŋuk. Ke kɔ̈k ëbɛ̈n, dac ëbɛ̈n tueŋ de keko. Apiɛth ba dɔc bɛ̈n, acan leadership ëbɛ̈n akuëëŋ ë door tök, acïn kë tek yic, aka nyïïr, ku ka wään, ku ka diäär. Leadership ë tök. Atɔŋ Yueu Biaar, wën naŋ Yar Ajaŋ Luɛɛl, wën naŋ Akon Gäräŋ Atem, wën naŋ Adiɛɛr ë John Ayuɛn, wën naŋ Akon Atɔɔr Guɔ̈r. Atɔɔr Guɔ̈r. All right. Në lɔŋ de diäär thii, apiɛth ba dɔc abɛ̈n bei të tɔ̈u yïn, wär amär kɔc kɔ̈th. Fursa bï liu alë. Lɔŋ de diäär thii, wën naŋ chair lady aya Biëi në Kur Bol ë Deŋ. Wën naŋ deputy Akuɔl Atem Awuɔl. Wën naŋ secretary Yar Gäräŋ Kur ë Bol. Wën naŋ deputy Ayen Makuën Ajak. Wën naŋ finance Ayen Alir Abui. Wën naŋ deputy Aluɛɛl ë Gäi Anyaak. Athiɛɛi Nhialic pïïr, dac ëbɛ̈n tueŋ bï Maulana ku we bï kuɛ̈ŋ. Wo Maulana Anyaŋuɔ̈ɔ̈ŋ, ku cɔɔl, ku bï lɔ tueŋ kenë lon de kueŋ, the new leadership. Protocols of all leaderships of youth in this town, akut kanisa, kaman cï ke cɔl ëköölë, raan ëbɛ̈n part of this day, we cä ke muɔɔth, we cä ke lor. Ëkööl piɛth ëköölë, ënë jël wäär Juba wäär thiëëc, aluel, Nimule paan thiin koor. Ënë jël ka ëkööl that Nimule paan dïït de wäär Juba. So I think, ajuɛɛr ca lëk kɔn Nimule, very encouraging, nyuɔɔth that baai cieŋ, ku nyuɔɔth that kɔc aa lui. Këde diäk, ca piŋ rɛt luel yen, akut ŋuar kënë, ë tɔ̈u ba nyïïr ku thiëk dhorou. Adhil thok ëna ku Junub de. Na cï raan tɔ̈u ba nyïïr ku thiëk dhorou, ku jɔ waar ëköölë, lakin constitution kɛn tïŋ, yen desturi, bï ke muk, kɛn tïŋ. Bï jal kuir këde bï ke bɛ yen kɔkë, bï ke lɔ, bï kum. Ë run 70, ë run 1, ë run 2. Ku ba jal päl ke kɔk ajuɛɛr. Këde ŋuan, we kɔkɔ, kë cï looi run ë luɔi ke cɔt dït, ku jam cɔk koor. Ke luel ya, if you look at this number, wok adhil 30, të cï ke lïïk ka 35. Ku bäny association, cï bäny lɔ thïn baden, bäny ke ku nyaai, time ë jɔt ku riɛk aku. Cä luel, kɔkɔ, cï ku kɔc juëc tɔ piny ke, Cak ke kɔ̈k luɔi, ku la kɔc diäär ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ɔ̈r, because this number is too big, number too big. Ka bɛ kuɛny ke manë, we will spend 1 hour here. Ke cïn jal nhial, ku le rin ke, ku thɛny Bible yic. But because aluel bï them bï cɔc cï kec, kë ba looi ke. Desturi, yen ke gɛ̈t, ku jal tääu bäny yic. Yen ke thuny chairman created, ku le thuny chairman, ku le thuny secretary, ku jal la finance, ku la advisors. Ca bï röt thii, ku nyïïr, ku diäär nyïïr, ku diäär thii. Kë tɔ̈ ke, kë cɔl kueŋ, wek cïn bäny Bible yic, ku luel yen Nhialic kony ɛn, cïn jal kuɛn, ku jal luel kë ba looi, ba looi ke, Nhialic kony ɛn. Ee kë ca theek ku riëëu. Na luel ba looi, ba cïn bäny Bible, ba luel kony ɛn. Kë cï yɛn yïnë, alan ke muk, cï jal du. Ake kɔ̈k ke bɛ̈n, nɔŋ yï pɛ̈n cï lɔ Nuɛɛr, nɔŋ yï Duk County, nɔŋ yï all these communities in Bor County. Kek alɔ muk. Acie Bor ëtök. Kɔc Bor ë jiël jal thïn, but raan ë rɔt theek, ë raan dɛ tɔ̈ baai, raan dɛ Jiëëŋ, ë Jiëëŋ ë pei. Please, duk lom ke something for bï a title, alɔ thok mia, ke yïn certificate ku lɔ lui, kënë të kuc. Kë rɔt looi ke, because thoŋ Jiëëŋ ka, English ka, desturi ë gɛ̈t English, constitution, ë jalaŋ, kɔc manage ë gɛ̈t English. Aba kuën English, wɛ̈t bï jal lueel akër, so help me God, Nhialic kony ɛn. Ka bï lueel thoŋ Jiëëŋ, ca bï raan ë piŋ tënë, cï thɛny cï Bible. Kë ba looi, aba kuɛn three levels. Bäny ë shabab, yen ë röt thii, bï kɔn kueen, aba kɔn kɔn thii, bï kɔn ya, kɔn dhuk ciëën. Because na lueel ɛn, ë ŋɔɔc yïn kuur. Ku jal kɔ̈k kueen, ku jal bɔ̈ keny, ku lueel, "Help me God, kony ɛn Nhialic." Aca thok ɛn bɛ rɔt tënë nyïïr, bɛ rɔt tënë bɛ̈r kuɔ, jal yïn diäär thii. Can ku wun dan jɔ cä keny. Alueel man, lueel ke ai, rin këda. Ke ka dhil, marmar baden abï ke cï yï cï lueel. But ë piath raan looi thok lueel ë raan këde, ai, cä yï kueŋ. So, wär thii, cïn suit, kënë nyïïr kuɔn leadership, wek röt tueŋ wala, ka nyïïr thii rɔt cɛn. Lama mit kueŋ, ba bäny aŋun röt thiëk rou. Ba mit kueŋ, ba rut cï kɔn desturi ke gɔl, ba ke riɔu, cän bɛ bɛ̈n tëde bia that, raan wän ë bäny ke bɛ̈ny ë jäl, raan bɛ bɛ̈ny nhial. Ka kai kɔn ke riɔu. Kë luɔi, en kë tääu desturi, cï kɔn bï. Please help this community. Ba baai mat yic, ba baai luɔi, ku baai lɔ cök. So kë tueŋ looi kïn, chairman, deputy chairman, jat kɔc cin. Wo cin thii nhial, wo yï be like this. Baai wɔ lieu ke thany, but wo yï cin nhial. Aluel luel ai, luel ai, luel rin ke diäk. Tɔ̈ ke thïn, acie kuɛn thïn. I do hereby solemnly. Ye kampo. Very, very. Do hereby solemnly swear that I will discharge to the best of my abilities the duties of my office and all the duties that may be assigned under the Constitution of Aboriginal Youth Development Association, AYDA. And I vow to commit, give my faith and allegiance to the Constitution of AYDA, that I will obey the Constitution and the imposed obligations and duties that I have voluntarily accepted to work for this community. So help me God. Kony ɛn Nhialic. Kan ku cït piny. Ku bɛ looi, akɔ̈u kë diäk akɔ̈u bɛ jɔr. Do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge my duties of my present position as prescribed, as provided for in the Constitution of the AYDA, and that I will bear true faith and allegiance to the same, that I will obey the Constitution and that I impose this and all imposed duties and obligations. And I voluntarily accept this duty to serve my community as provided for by the Constitution. So help me God. Ku nyin Nhialic, kɔc ke diäk, bï aa ŋuan, bï aa dhïc. Kɔc döŋ go, wek ke dhïc. Read five people. Say, I do hereby solemnly swear that I will discharge my duties of the current position as provided for in the Constitution, and all other duties that will be provided for by the Constitution, and that I will bear true faith and allegiance of the same, that I will obey the Constitution and all imposed obligations and duties. That I promise to obey and work for this community. So help me God. Ku nyin Nhialic. Na kɔc döŋ lɔ wë. Mak keek, because tomorrow raan abï jam ë tueŋ jal bäny, bäny la miɛt. So, yak mak, bï lɛ̈k kë wan ë cï kueŋ, raan duɔ̈n thok. Kɔc döŋ go. Tueŋ ë, cï thok ë diäk. Bäk bɔ̈ jal kueŋ, bɔ̈ jal bɔ̈ keec. Wek raan këda luel Nhialic, help me God, wek Nhialic kuny ɛn. I do solemnly swear that I will well and faithfully discharge my duties of my present position and all other duties that may be assigned under the Constitution of Haida, and that I'll bear true faith and allegiance, and that I will obey the Constitution and all the imposed duties that I voluntarily accept to do. So help me God. Kɔc Nhialic. Dhïc dɛnë. Do solemnly swear that I will bear allegiance to the Constitution of Haida and all imposed obligations and duties. That I swear I will obey the Constitution and that I have accepted this position voluntarily without any reservations. So help me God. Kɔc Nhialic. Ee yen apath. Wa bï kɔc. Yum ke diäk, aa, Nyaŋgɔk Ayuɛn. Wërinku. Okay. Ai. Ba desturi bï lööŋ ke Abor Youth Development Association ke, ba ke riɛu. Yak beric. An kueŋ ba lööŋ cï gɔ̈t ke ba ke riɛu. Ba paan ë luɔi. Piɔ̈n ëbɛ̈n. Në lon ciɛɛn ɛn, kɔc cï gɔ̈t desturi. Yen ba luɔi piɔ̈n awä piɔ̈n jik. Në cï jam lon cï gam. So, kɔc Nhialic, up to this point, I'll say, mɛk wɔ cï kɔc ke dhiac. Ku rɔt jal looi, akuëëŋ Bible yic, ba rɔt buk jal thɔn Nhialic, raan bï thɔn Nhialic, ë diocesan bishop, kë nhial luel, kë yï riɛɛu kë ca gam, ku kë yï luɔi kë ca gam. Na mat baai, na baai manom, Araba tuc mɛɛr abɛ̈i, tuc ë tik mɛɛr cï tik në këdït, ka cï ke koor. Bishop bɛ̈n, His Lordship or His Worship, welcome these people have been sworn in. You have a chance to surrender them to God or hand them over to God. Bless the service and bless the next journey. Remind them also to respect the constitution so that they don't remain in power for 17 years again. Welcome. شكرا. أنا بقول لكم مبروكم باسم ربنا يسوع المسيح. ربنا أخذ بيتكم، ربنا أجي بيتكم والله. أنت تشتغل بصوت ربنا، أنت تسمع صوت ربنا، وأنت أخذ مجموعة كمان community ده كله. الشغل ده ربنا بيساعد أنت فوق، أنت براك أنت ما بقدر. ده شغل بتاع community، وده شغل بتاع ربنا. ده شغل ربنا جاي، ده شغل ربنا. أخذ شوية من زمن كده والبيتا. إنك سيلتا، ربنا بارك بتاعكم. إيه يا سيدي. ربنا شكرا، شكرا مية مرة، لأنه يلتقي إنت أفسو. إنت تشوفوا من زمن بتاع أم، بتاع ولده. عشان بتاع بيساعد community. من بيشتغل كل في قبيلة بتاع جنوب السودان. ودي له من قوة، ودي له حكمة، ودي له knowledge. عشان من بقدر أعمل شغل. بركة بتاعك لكل مؤمن. بباركم باسم الآب وابن روح القدس. آمين. شكرا. Thank you so much, Bishop. Wël ba jal thɔɔr ɣɔn nyuc, ba barnamij jal thɔɔr kɔc ajuɛɛr. Thank you so much. Wɔ cï Maulana cu leec, kënë Bishop, ku jɔl a new leadership, man cï kuɛɛŋ në ye köölë, ee bɛ̈ny wään, yen ee thɔn ë bɛ̈ny, raan dɛn ë muk en, ee raan cɔl Akon Manyuŋ Bor, ku ka liu, na yïmde, yen ke tɔ̈, man yen Ayɔm Aciëk Kɔcɔɔr. So, yïn bɛ̈ny Ayɔm Bär, Sultan alɔ ke dhiau pa thuɔɔk de ku dhaman. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek community cï kueer, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen acïn këdït ba lueel, Akon Majök, en ke muk kuɔɔk, ku ya nɛɛpde, wɔ nɔŋ ke 17, ku wɔ tɛ̈ɛ̈u ca ba kueŋ ku diäär kɔ̈k cieŋ baai ëbɛ̈n. Now, ke piööc, ee raan ëbɛ̈n ka ye piööc. Mɛnh bɛ aciök ke ya bɛ luel abɛ̈r ëbɛ̈n. Bɛ̈r bɛ mïth ëbɛ̈n, bɛ̈r ke nyuɔ̈th rëër wäär ca rëër ɣɔn wëër. Lakin yen ke cɔl wɔ baai, acan bï kɔc ye dïr bï bɛ bɛ̈n. Ku bï lon wäär cuk looi bï tïŋ, nɔŋ kë cuk ɣɔɔc, acïn kë cuk ɣɔɔc. Yen acïn kë dït ba lueel ɛn kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Ɛn ka Ayɔm Aciëŋ Ayɔm, akuɔt aliu ëlä Juba. Wek ca leec. Raan bï bɛ̈n man bï wɔ bï yen 1 minute wën adï, yïn ku ya miɔɔc 1 minute, aca kɔl ca cuɔl yïn ku yen 1 minute. Raan bï bɛ̈n ee Secretary General bita Bor Youth Development Association in Juba. Yen ee Secretary Nhial Tït Mamer, Manyaŋ Mayen Madiŋ. So, Secretary, you are welcome on behalf of your chairman. Because of time, acie bï jam arëët, ku ka ke tëër ka cak bï tëër, I'm not to my point. Kɔc cï bɛ̈n kedhie, kɔc Greater Jiɛŋ kedhie cï bɛ̈n, ku kɔc Equatoria tɔ̈ kenë wɔɔk. Kɔc cï wut Abɔ̈dït kuɛɛr kɔ̈u ëköölë. Wek cä ke loor, rin ke wut Abɔ̈dït. بيقول كل ضيوفنا، علينا بنرحب بكم باسم بتاع ود أبوديت. Ɛn piny cɛ ɛn cɔl Manyaŋ Mayen Madiŋ. اسم بتاعه منيانغ ماين مادينغ. Amuɔny Abɔ̈dït Amamit. هو من أبوديت أماميت. Ɛn ke SG Abɔ̈dït. هو سكرتير بتاع أبوديت في جوبا. Bɛ̈ny de Nhial Tït Mamer cï luɔi cï dam piny. السلطان بتاعه نيال تيت مامير هو عنده شغل تاني مسكه. Ku deputy de Agany Bol acï luɔi cï dam piny. ونائب بتاعه أغاني بول برضو عنده شغل مسكه هناك. Go cɔl wën akɔ̈u, ku lueel alɔɔr ba la tɔny ënɛi. فهم قام دقوا له تليفون وقال له امشي نمولي تكون هناك. Acan nhiaar wunda, guɔ gam ku bɛ̈n. قال أنا بحب أسرة بتاعنا يا وأنا جيت. Wɛ̈t ye bɛ̈ny nhiaar lueel kï. الكلام النيال بقوله يا هو ده. Ku wɛ̈t lueel kɔc Juba kedhie. وكلمة بتاع ناس في جوبا يا هو ده. Wek kɔc Nimule. انتوا ناس بتاع نمولي. Bɔ̈dït Nimule. أبوديت في نمولي. Damkë wecin, ku kuɔnykë wɔɔk, thölku paan akïm. امسكوا يدينكم وعشان نعملوا شغل بتاع مستشفى في بيت بتاعنا هناك. Acie wɔ riɛk acuk ke lɛɛr këluaar. مستشفى في البلد بتاعنا هناك ودينا عربات مليان بطوب أيامات الفات. Ku riɛc bɛ̈n ë ɣɔɔc, manë. حاجة اشتريناه. Engineer acuk la bɛ̈ɛ̈i. حتى المهندس جبناه. Wɔ kööl next week. بنبدأ الأسبوع الجاي. Dït ɛn, Paul Makuem Tiit, cɔl Athun acie rou. Fi ugunia bita zol ismu Paul Makuem Tiit be gul arujal ma itnen, rajil wahid. Amin arou, ë pan akïm të thöl wɔ ke. Arujal haikun itnen iza kamalna mustashfa bitana. Pan akïm atɔ̈ rukun nyin atɔ̈ të piɛth arëët. Al mustashfa de gaid fil mawqi tamam shadid. Ee këde raan cath la Duk. De bita zol al abir mashi le Duk u Twic East hata Nuer. Ee këde raan bɔ̈ Nuer tï bɔ̈ Madiŋ. Bita kullu zol abir tarik. Ee këde kɔc thiɔ̈k kën wɔ. De bita jiran bitana. Këda wɔ dhiɛl. Agera kullana. Wa lɔ ye Abuɔdit. Wa Abuɔdit yau gambo. Wek kɔc Nimule. Intu nas bita Nimule. Gam kë nhiɛɛr ku nhiaar kë röt. Shilu mahaba, hibu badun. Kuɔny kë röt. Saadu badun. Yak röt kuɔny, thiak kë nyïïr. Saadu badun, zawiju badun. Ku tiɛŋ kë miëth. Shufu iyal kwes. Na yom cï bɛ̈n yom put arëët. Fi Toronto. Yom put, yom put arëët. Harara de wa hawa de. Ee rɔt thiaan akan cïn ë bä nyic. Budus badun, ita ma bigdar bi shufu. Yak nyin tiit. Shufu, kutu balkum lel iyal. Yï mɛnhdu ke yï tïŋ. Hata lo ma jana bitak shufu kwes. Kënë ee kë thöŋ ku week. Fa de kilma al ana der neji nugulu lekum. De thɔn week ke ya Manyang. Haja tani ana der agulu lekum ka Manyang. Ee leadership cï bɛ̈n. De al leadership al intu shuftu de, al huwa idara de. Anɔŋ kë cï rɔt looi 2021. Fi haja hasal 2021, wa taban Allah. Ya 2021. Wɔ kɔɔr wëu tɔ̈ wek. Anina dairin gurush minkum nas Abuɔdit. Ee wɔ ke bï la thöl alɔŋ Paris kë cï rɔt looi ɣɔn ënë. Fi gurush kuntu jamatum sena al fat. Akɔɔr keek. Gurush de anina dairin minkum. Wɔ, wɔ tuɔɔc cin tök. Limu yadena sawa. Ku lui wan kɔ̈k Madiŋ tï. Shtagal ma nas bita Madiŋ u nas. Ku pan akïm ka thöl. Ashan nakamil mustashfa de. Ashan zaman lɔ. Zaman fat. Wɛ̈t ya bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ana bagif hina. Abuɔdit ë Juba. Abuɔdit al fi Juba. Kan anuan aloi ka juëc. Lanu shagal shugul katir. Maktab duɔn acïn 100,000. Maktab bitakum fogu 100,000. Tɛ̈dë yen, shukran. Shukran lekum. Na lɔku tueŋ, mane ë raan töŋ në Baidit. Ku dhaman ka alë, ku cuk ë lɔ̈ŋ. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek cak leec wut Abuɔdit. Ana bashkurkum intu Abuɔdit community. Ɣɛn cɔl Pancol Kon Mayen. Isim bitau Pancol Kon Mayen. Ana ka muk thii Baidit. Wa ya musul bita Baidit payam al gibel shuftu bil raks al gibel tamam. Yen ke ye biɛ ya kun të bɛ̈n ënë. Haja nas bi ju behu hina. Ë ya muk bï bäny la muk. De tariga al ita btagdar tamshi tadir behu community bitak. Cïn yï tääu bäny. Iza fatok fi musuliya. Fa yïn Abuɔdit. Fa ita Abuɔdit. Wek kɔc ke kuany. Wa intu nas al azalukum alela. Na cï tääu bäny. Iza fatok fi sulta. Yïn kɔn lɔ. Lazim tusalli. Ku bä ŋic nyaai. Ashan ita tushil al kharab wa hajat de kulu. Ku bä piɔ̈n bäny jäl bɛ̈n. Wa tijib al galib bita al leadership bita al mahaba. Ku pɛ̈l wɛ̈c ku ŋuan yï ke looi. Pɛ̈l hajat khataya bitak al ita kunta gaid tamul. Yïn mujrim. Iza kunta saluk. Ku cï yen baai. Wa adok sulta. Ke yïn, ku dɔm baai, ku la baai. Tamsiku be yadainek tamam, tamsiku kwes. Na ye bɛ̈ny, ye bɛ̈ny kɔc dït. Iza ita sulta bita nas kubar. Ku ye bɛ̈ny diäär. Wala bita nusuan. Ku raan muk jalë. Wa zol al musul be jalë. Ku yï them amat wën ke kɔ̈k. Lazim tijtama maam wa takunu sawa. Lɔ bä bɛ̈i Baidit. Tijibu Baidit. Lɔɔr paan Bor ëbɛ̈n. Tamshi le Bor ka kul. Yen acïn aken baai Nimule. Ma indana hudud fi Nimule. Kënë ka yen luel aka cï bɛ̈ny tääu. De ya kalam al gaid nagulu iza khatu leadership. Ke bɛ̈ny ya bɛ̈ny kɔc kedhie. De be kun musul bita nas kulu. Acan jiran du bï ya mony. Lanu jiran bitak mumkin yakun min Twic u Nuer du kulu. Wa bï ya mony Nyarweŋ. Kulu. Wa yen wek wɛ̈t ka Abuɔdit. Wa intu nas bita Abuɔdit. We youth. Intu shabab. Mar wën kɔc dït ke yɔ̈k ke bäny. Kutu yadaikum ma nas kubar al ligitum fi sulta. Cï man cä Akon Majök muk. Zai ma intu shuftu Akon Majök kan gudamkum. Wɔ cï rëër wɔ yï bäny. Wa nina gaadna ka salatin. Wɔ cï dɔm kë rɔt looi kaam athɔ̈k. Mashakil hasal bainatna kullana. Wɔ cï dɔm kë rɔt looi kaam cï tɛ̈ɛ̈n. Wa ma fi kalam kaab al hasal. Na cä bɛ̈n bäny. Iza intu jitu fi sulta. Wɔ mɔk bäny. Lazim tabgu gawi fi sulta de. Ku mat week. Ashan nakun maakum. Yen wek kɔc bɛ̈n Juba. Nas al jo min Juba. Wek cak leec. Shukran lekum. Nhialic abï dhiac ke dhuk week. Rabbana yakun maakum wa yarjakum. Na dhuk thïn. Iza ana mashi kaman. Ke thöny duɔ̈n cï bɛ̈n nhial. Leadership al ja. Abï thöny Baidit. Al idara bita Baidit. Idara Baidit. Idara bita Baidit. Ë maktab nuɔ̈r yen jɛn ë ke diäk. Bi yakun 300,000 fi maktab jadid bitakum. Bï wek akuɔn ë looi. Tamshi tamulu behu hajat bitakum. Ku bäny ka. Wa sultana. Wek cak leec. Shukran lekum. Nhialic ë we dhuɔ̈k ciëën. Rabbana yakun maakum. Guest of honor. Jɛl other invited guest. ضيف الشرف وكل ضيوفنا الكرام. Wek cak loor, wek cak leec. أنا بستقبلكم وبشكركم باسم ربنا يسوع المسيح. Taban, ee yï. ده حقيقة. Wɔ ye kɔc rɛ̈ɛ̈r ë Nimule piny. أننا قاعدين هنا. Anina yau nas al binasma kalimat bitakum. Wa hata lo gaduna gibel ma aduna fursa, ma haikun kab, lanu anina yau jitu ashan iju kalamuna. Wa gubal ma namshi gidam. Wa binadi al-masulin bita hukuma bita Jalle yakun fi mahalatum wa yusallimu nas. Ashan intum ma hatikallamu, hatigifu tusallimu nas. Ayuen Deŋ Ayuen, Ayuen Deŋ Ayuen, huwa ya masul bita Jalle. De ya masul bita Jalle Buma. Akol Kuol Lual, bɛ̈ny. Yen de ya masul bita Kuai Deŋ Buma. Gai Col Riak. Gai Col Riak. De ya zol al hasa gaid futu. Wana kɔc tɔ̈ maktab de Jalle. Indu nas ketir fi maktab bitau. Wana advisor Mabior Bol Kuany. Fi advisor Mabior Bol Kuany. Mabior Bol Kuany. Sultan. Wana Alier Bol Duot, deputy. Indana Alier, ya hu secretary. Mathkɔc, wana kɔn Angut. Finance. Wana Angut copy. Mathkɔc. Mathkɔc bɛ̈ny. Yen wɔ cuk bɛ jam arëët taban wɔ ajiëm ke. Bi yagul anina ma hanitkalam lanu dairin nasma minnakum. Wɛ̈t thïn tëde wɛ̈t bä lɛ maktab ke. Akan kërë wa ye yen. Fi itnen hajat bidiu le nas. Ita bia yo ba raan piɛth. Mumkin yabiu bara tukun zol kwes. Or ba raan rac. Wala yabiu zatu tukun zol kab. Lo ita amalta amail al kab. Ke can ba raan piɛth. Ashan tabga zol kwes. Ë ba naŋ program bï. Lazim takun indak barnamij al ita jit behu. Kɔc aa jam kërë pan akem. Intu samitu kalam gibel nas gaidin yitkallamu kalam mustashfa. Adhi naŋ leadership bï yen. Fi idara al jab kalam da. Kënë nyuɔɔth that na bär kï nɔŋ program. Fa da bi wari inu inta jai indak program tamulu. Acie ba program cï pan akem bɛ bɛ̈i. Ma bi teji tabda bi mustashfa tani, lakin jib haja tani. Lakin anɔŋ kë thiin le ba bɛ̈i, ka wën ŋuan wɔk në mëlënë. Ita lazim tijib haja ze khemat de kaman, de ma shukul hajat de ma gurush. Jib haja tani. Ëkööl apiɛth arëët nɔŋ yïn ëkööl piɛth, lakin baden alɔ la bï ka la bï challenge ya biaraka. Alena de yom tamam ashan nas gaidin yagonu yafra, lakin lo marakta bara baden fi hajat ketir hayasal. So yen akɔɔr ba naŋ program. Lazim takun indak barnamij. Yen ë piath në wɔɔk, acan bï bäny de akɔɔr. De ya kwes inu nufattish sulta. Na can aca rɔt juiir kï kɔɔr bäny. Lanu lo ita jai fi zaman ka ita der leadership. Lakin këdan community yen yɔ̈ɔ̈k kɔn lɔ yïn ŋɛ akɔɔr bä ya bɛ̈ny. Bitana bita community basuluk fi bet ita fi mahal shai bitak gal ita ya bukun. Cä yïn ë kë rɔt juiir kï le aac zaman. Mumkin zatu ita ma fadi, ita ma kunta deru, lakin nasaluk. So, kënë akɔɔr bä naŋ program ago. Wa lazim takun indak barnamij. Aya da, kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r wën Gai. Nas al gaidin maak, wa intu nas al gaidin ma Gai. Wek kɔc tɔ̈ ke we cï kuany Gai cök. Intu nas al nasalukum mashin wara Gai. Na la Gai le tiɛm wek abï, ca tiɛm wek abï. Iza Gai masha ishtagal kwes, intu yau bi shukrukum. Lo Gai amal shukul kaab, intu yau bi woru. Acan bɛ̈ny. Lanu sultan, lo idara. Bï riëëu. Ya karamu. Ika acie criticize kɔc nïm, ë töŋ ya de, bɛ̈ny acie gɔ̈ɔ̈r kɔc nïm. Iza zol kebir amal kalam kaab, ma bi wonusu lou fi gidam nas, bi rua wonusu lou be rukun. Bɛ̈ny ë luɛɛl ɣɔn. Amshu lou bilel, ma tagulu lou fi mahal de. Wak wën ca looi ca woc. Inu gibel bɛ̈ny ita kunta amalta galat, lakin. But a looi criticize kɔc nïm. Wa inta lo gultu ze gibel ana amalta lakbata de, ze waretuni gibel ana basal makum. Ke këde looi, acïn raan bï, a luel kënë a looi ka cï ber bɛ bïn thok. Fa haja lo kan bi amulu ma ya amulu tani. Cuk thɔn wek, yak Gai, yak luɛɛl ɣɔn kɔ̈u, në ŋic ë woc, duɔ̈kkï criticize kɔc. Yak Gai luɛɛl ɣɔn kɔ̈u. Wa ma tamulu ina ye zaman. Aya, zaman ye thok, taban ni kɔc ya luel ke. Shukran. Thank you. Kë ca në määr ke maktam luɔi cu yen yic, 100,000. 100,000 bɛ̈ny. Man, man. Time, time, mïth ke kuɔ, wec ke jal long time. Ëna la bɛ̈n, Athiɛɛn Alipi. Ɛn bï yïn raan lɔŋ dol ku mɔ̈k ɛn wek ɣöök. Raan ba cɔɔl manë, ë Twic East Community Leadership. Të tɔ̈u yïn. Duɔ̈k aliɛc arëët we BCYA we nyɛɛk ke wek aa kɔ̈k baai. Leadership de Twic East Community. Na liu wek aa ke, na dï ca dï. Ke na lɔ ke bɔ̈ ke, ke wek kɔc ka juɛɛr baŋ diäär bï gïïr bï ke gam. Acïn gïm gɛ̈m ëmanë, gïm bï ke gam man aa käŋ ke diäk. Ka gɛ̈m ke ke diäk, ee bï ta guest of honor, ku chief guest, ku jɔl a patron of the day. Kek aa kɔc miɔ̈c ke, acïn raan de miac ke. So, wek kɔc ŋic ëbɛ̈n wën ë käŋ acïn raan miac ke, aba jäl lɔ̈k miɔ̈c miäk köl. Thank you. Wär ke bï lueel alë dhaman bïn ke miɔɔc, bïn ë diäŋ ke gam. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wɔ lɔ tueŋ apiɛth, wɔ lɔ Duk County. Na cï Twic East cï liu, ke Duk County yïn cï welcome. Welcome, Chief. Yen wo cï dhaman këlä, we cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n rin ke Nhialic. Në rin kï ë raan kääc tënë raan cɔl Amol, Amol Majak Wet. Rin mɛnhdu, we rin ka kääc në nyindu në ye thaar. Acïn këdït yen ba lueel, tënë raan yen tɛ̈ɛ̈u nhial man yen ë gäi. Kënë cä wok cä guëër ke wo ye Jiëëŋ, ke yok kɔc cäŋ Nimule ëbën, ee buk nyuɔ̈th yïn man adë kë ba ye tök. Yïn bäny Abɔ̈dï, ku ke yok ŋic. Yïn cä Abɔ̈dï dɛ cï dhiëëth, yïn ku bɛ̈n yïn ye thaar ë ŋa ye raan rëëc. Yïn bï riɛl wo wodhie, aŋic baai, ayï ku yïn man adë ba ye tök. Ku bänydu cï ke cïn ba dhiɛl, ku yen cïn kë dhiɛl, bäny ye baai ya raan cï piɔ̈u kut ë ɣɛn baai mac. Ku kënë kut yïn piɔ̈u nyuɔ̈th Abɔ̈dï, nyuɔ̈th Jalë, nyuɔ̈th Bor County, arëk ku wo jɔl adëër. Wo Twic East, ku Duk County man yen kääc ɛn thïn. Amɛn ee kënë acïn kë ba wut dhiëëth yïn, ku looi kënë alë, aa ka cï ke thiëëc yï, ku ka ka ŋic keek. Yïn ayï loi rot, kï ye thɔn, ku ka ŋiɛc kë bɔ̈ muk, wën ë kɔc tɔ̈ në yïn. Ɛn cï bï lɔ tueŋ arëët, dhamanda akoor. Tënë wook, wo ye kɔcdu, ke ka cïn këdït yen ba dhiɛl, na kum luuc. Ku këthiin cït kë tɔ̈u ke ɣa, yen ka ba lɛ̈k yïn. Ɛn ë 50, yen ca yen kum, Abɔ̈dï, yen ka. Ɛn ë kɔc ke bɔ̈, ke cath yen ke mïthdu, kɔc nyuɔ̈th wek bï röt jat bäth, bï wek muɔ̈ɔ̈th, agut cï diɔ̈ɔ̈r de kuc. يقول شباب بتاع دوك كله بنسوان بتاع كوي، قوموا فوق كلكم وسلموا ناس بيديكم كده. De Duk County. Duk County, de chairman, de Wol, secretary, de Nyarweŋ, jɔl a advisor, de kɔc ke dhiëëth man yen ë Duk ëbën. Ɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku lok tueŋ, dam ke luɔi, ku ye kɔc ëbɛ̈n nhiam ye köölë. Shukran lek bɛ̈ny. Remain observed. Ë raan kac we nïm tënë ë cɔl Yar Matiɔm Klek, ɛn nyan Kolnyaŋ Payam, ɛn nyan Cuɛi Kiir, ku ɛn nyan ë Gal. Ba nyin kääc ɛn kënë, ke nyin ë Bor County. So, wek kɔc ke Bor County man tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n, ë piɛth ba, piɛth ba röt jɔt. Piɛth ba röt jɔt ku ba kɔc ke wek piny nyic that wek aa kɔc ke BCYA. فبيطلب ال leadership بتاع BCYA يجيب فوق عشان يسلم ناس بيدين بتوعه في خيمة. جت كرر كبا كوي مو يقول أنا مبسوط شديد انتوا أبودي community بحاجة العظيم انتوا عملتوه. Mɔ̈ ke we cïn thïn aya, ku we bï Nhialic abï we thiëëi. استمروا زي ده وربنا هيبارككم. Të nɔŋ new leadership bɔ̈ nhial. إلى الإدارة الجديدة الجاية. Kë lë ba lɛ̈k wek ë kïn. حاجة اللي أنا أقول لكم يا هدى. Wek kɔc cï ke kuany ëtɛ̈ɛ̈n. انتوا ناس العزلوهم ديل. Wek aa bï paan Abɔ̈dït ca piŋ, ku wek aa bï riɔ̈ɔ̈k. انتوا يا بتودوا اسم بتاع أبودي قدام، وانتوا يا بتخربوه يكون تحت. Kë lë ba lɛ̈k wek ë kïn. أنا داير أقول كده. Mɔ̈ ke, wek kɔc cï ke kuany ëbɛ̈n luɔi ke tök. Paan Abɔ̈dït abï lui devolve. انتوا الإدارات اللي جابوهم ده اشتغلوا سوا، وأبودي هيكون ماشي قدام في المستقبل. Ku na cï lui devolve, it mean wɔ kɔc ke BCYA wɔ cï lui devolve. وإذا انتوا ما متقدمين، بمعنى أننا BCYA ما متقدمين كمان. Wek paan Abɔ̈dït aya dhil yök bɛ̈ny ë wek ke kuany en. أنا بعتبر انتوا ناس أبودي، انتوا يا عزلتوا الإدارة ده. Ku yïn bɛ̈nyde. ويا زول كبير. Ë kööl ë kɔc ke bän aa kääc kenë yïn, ku na ye miäk kɔc kɔ̈k acï bï kɔc kenë yïn. الليلة الناس ده كله واقفين معاك، لكن بكرة الصباح ما هيكونوا معاك تاني. Ku ye ŋa ke ca kääc kenë yïn, ee yïn. تكون سوا data. Ba kɔc kënë kek këdï? هتكون معاهم كيف؟ Ee të piɛth bïn wëlku ya luɛɛl thïn, ku cieŋ piɛth tɔ̈ kenë yïn. ده الطريقة الكويس اللي انت بونس لناس وقعد بتاعك معاهم. Ku yïn madam an tɔ̈ ye lɔ̈ŋ. وانت مدام القاعد جنب زول كبير ده. Monydu na nɔŋ tëthiin bɛ̈n lɔ thïn, kë wɛɛi nɔm wek, kë wääc kenë paan Abuɔt, yïn ka bɛ cɔl nɔmdu. إذا انت بتشوف راجل بتاعك ده يمشي بالطريقة الما صح، انت ياهو بيجيب راجل لأبوت community. Ku na bä la jam tɔŋ bɛ̈ny nyïïr. وأنا لو ماشي أتكلم مع ال leadership بتاع البنات. Anë ba le yïn ëlä, shukran, acan cä rɔt gam ba ya bɛ̈ny. أنا داير أقول لك شكرا لأنه انت قبلت تكون مسؤول بتاع بنات. Bänydan nyïïr acï piɛth kadar rïc, aman ënë tïŋ cï ke piɛl yic. إدارة بتاعنا بتاع بنات ما ساهل، ده حاجة قوي شديد. Ee yen, wek cä ke leec, anyïïr ake cie kaka. شكرا لكم. Anë ba le yïn ëlä, yïn bɛ̈ny. وبيقول انت يا المسؤول بتاع بنات. Leadership is like a rabbit pit. Leadership هو زي الحيوان اللي بيقولوا rabbit. Na ye raan cie English piŋ, leadership acït tëde wasak. فده leadership ده، I mean, that's been okay. Acït tëde wasak. Ee të le ye raan ëbɛ̈n bɛ̈n kenë wɛ̈ɛ̈r, ku cuɛɛr go wɛ̈ɛ̈r wën cï luui. فده محل بتاع وساخة، أي زول بيجي بكلام الما نافع. Na cï ke ya le yïn wël cït ka ke yïn yï piɔ̈u ric ku moc cin nhial, because yïn ee kuany. كلمات ده إذا قالوا لك انت لازم تقوي قلبك وتمشي قدام معاهم عشان ده ياهو كلمات اللي نزلوك بهم. Wek nyïïr ke baai Abuɔdit, wek cä ke leec arëët. وانتوا بنات بتاع أبوت، أنا بشكركم شديد. Because uniform da ke ni tɛ̈n acï cie ka bäär. لأنه uniform اللي انتوا لابسينه ده ما قطع خور، هو طويل. Ku wek wuɔ̈rken ku mɛ̈thken, wek cä ke leec ya, because nya ye piööc man. أمهات وأبهات، أنا بشكركم لأنه جنا بعلم من حاجة اللي أبوه قاعد يعملوا مع أمه. Ku wek mɛ̈thkuan man tɔ̈ tënë. وانتوا أمهاتنا القاعدات هنا. Wek jam ëlä, wä cï nyïïr ke thɔ̈n. انتوا بيقولوا اننا ما قاعدين نسمع كلامكم. But aya lueel ë nyïïr athɛl week because of week. لكن أنا بقول إنه أننا ما قاعدين نسمع كلام بتاعكم لأنه انتوا ذاتو ياهو مشاكل. Because kë yan ë lueel ya, yïn piŋ kë lë ba bɛ̈n ku cïn nɔn nɔŋ kë cï nyandu wööc ka la të kɔc nïïm. لأنه أنا بقول كده، انت المرأة إذا بنية بتاعك عمل خطأ، انت بتجي تشتمه في قدام ناس، ما قاعد تناديه في الركن. Ku mɛnh nya ye löŋ ku tɛ̈ɛ̈u ɣöt ku jiëëmë. وبنية بنادوه جوا وبونسوا له جوا. Ku na yï ka cït ka ke looi, bï ja riëëu dek ye mɛnh ku acï. وإذا انت ما قاعد تنادي بنية بتاعك كويس، بيحترمك كيف؟ Malec, ca jam arëët, time da ye jäl, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wɔ bï bɛ yök thaŋ piɛth cï Nhialic juiir. Ekip akɔɔr ku buk yen payam, first payam yen ë kɔn lui arrive at the venue. Nhiaar ke payam wën kɔn lui arrive at the venue, kek ayï BCYA ayek yen gift. Yen aye kɔc, aye organizing committee whereby ŋɛɛr, aye payam kɔn bɛ̈n wën, aya ke dï payam. Kek aake kɔn bɛ̈n venue. Wën diäär ka nyi dï payam, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th nɔŋ wek, wɔ maktam BCYA, because nɔŋ kɔɔr ba piɔ̈ɔ̈c kɔc. Kɔɔr ba piɔ̈ɔ̈c diäär, bï diäär dɔ̈ ba bɛ̈n, because kek aye function dhɔ̈ɔ̈r. Wën nɔŋ gift nɔŋ wɔ, ku that envelope, ke tɔ̈ thïn aca bï caal, aba yal, lakin acie këdït cït malaya kuɔn ke, but envelope abac. Ku envelope aba yal ë thii, or man adï gɛl wën. Shukran. Thɛɛr Nhialic pïïr. An cï bï cï ba ca muɔɔth, bï cï man ë diocese, Martin Abuni, ca lor, guest of honor, chief guest aliu, jɔl a patron of the day man tɔ̈, wek aa ca lor in this occasion, bɛ̈n cï we bɛ̈n. An cï bäny ke payam, mat kuɔ kedhie kedhie, kek aa cak lor, ke la yïn ë ke cɔɔr yï, ku ke riëëu, yen ke ke në bäny lëu. Man cï lɔ bɛ̈ny Abuɔdit yic, ke la yïn ke, an cɔl Majak Kuny Mac, yïn ka muk bɛ̈ny Jalle. Ë man muk yen en du Majak Kuny ke nyin en ke mɔc Abuɔdit, yen ke nyin en ke bɛ̈ny Jalle. Yen ka bï we luui, yen ka bïn paan Abuɔdit, yen ka bïn en ŋɔɔr apiɛth. Na cä Majak Kuny Mac cä riëëu, ke wo yïn aya, yïn bï bɛ̈n, yïn wɔ bï riëëu ënë. Ku na cï riëëu, ke luɔi ë cï lɔ. Ku ka ya ŋɔɔth yïn nɔŋ riëëu ke yïn Abuɔdit yen yï kuany. Kë thiin yen wala yïn ke. Thɛɛr wäär yen kɔc kuany wäär baai. Raan ye kuany ke, ya raan nyic löŋ. Yen ka ye baai lueel ŋadï, yen ka wël kɔɔr ke atɛ̈ɛ̈n wɔɔk, yen anyic löŋ. Yïn kuany cï man cïn Abuɔdit, cï man cïn yïn kuany. Raan ye yï baai kuany, ë ya raan anyic löŋ, ku anɔŋ kë thiin de tɔ̈ në yecin. Ana nɔŋ kë nuan baai, ke ka dɔc bɛ̈ɛ̈i bï, ku bï gäm baai. Ku ya yɔ̈ɔ̈k dhil tɔ̈ tɔŋ yï kënë. Raan ke yï baai kuany, ee raan ŋɛɛny. Na nɔŋ kë cï bɛ̈n ku kur wut nyin, ke ka dɔc bɛ̈n bï, ku bï kënë bï looi, yen ke ye kuany. Aa ruɔ̈n thɛɛr kuɔn wäär kënë. Lakin man thiɔ̈kë, bäny ë rɔt looi kë cï aa bec, ku raan ëbɛ̈n ee bɛ̈ny. Awɔ wɔdhie, en aye bäny kuany ka yï ŋɛn lueel yen, abï lɔ raanda, raanda kɔ̈u ba lɔ në ëköölë. Lakin thɛɛr wäär ye cï Jiëëŋ looi ya, ee ya raan ŋɛɛny, raan bï ka baai, bï ke looi yen ke ye kuany. Ku ayen kë lɔ yïn, kääc wën paan Abuɔdït. Paan cɔl Abuɔdït, ee paan ë yïk cï rɔt juiir thɛɛr, ɣet cï manë. So, ɣɛn ë jam lɔ kääc wën yen, ku laar tueŋ, bï dhamandu ba thök cï kɔ̈k wäär cï lɔ, ku ba Abuɔdït, ba dhiɛc cï ŋaar tueŋ, ago na raan de bï ba dɔm thok tɛ̈n. Yen acï jam arëët, abï kɔc tɛ̈n në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An bï jɔk ke Jiëëŋ kënë ba jak kamuɔ̈th. Jiëëŋ Bahr el Ghazal cï bɛ̈n tën, kënë Abuɔdït yic. Ku Jiëëŋ Ŋɔɔk, ku Jiëëŋ Greater Bor. Greater Bor ëndë Jalle. Bɛ̈n cï min ka cï ya ye thɛn, aka ka rɛ̈ny nyuɔɔth, kan cɔl Bor ku ca bɛ̈n thïn, jël dhël ke tiekic. Kënë wïc ba lueel we kuada. Wään baai pan Muɔnyjäŋ, mɛnh wën ë lɔ cök, ee mɛnh wën piŋ wät raan ŋuɛ̈n. If wïc ba lueel ka kac mën, ke kac wën ë leaders, ku ale bïk Jiëëŋ wïc le bï ya tueŋ aa kac wään piŋ wël ë kac ŋuɛ̈n. Youth kuan ë kööl kën, ade kën cɔl education cï wɛl tueŋ. Ku education ë different ke wël raan ŋuɛ̈n. Të tïŋ wël level Nimule tën bën, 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 kë rɔt looi thïn acï rɔt looi thɛɛr. Ku ke mën ë Jiëëŋ bën en acï riääk. Jiëëŋ en ë yök ë kuru wic ku en ë yök tënou. Ku ajam mɛnh Jiëëŋ kë wään thɛɛr acä meth cïn ë cɔɔl, ke meth thɛɛr apiny, ku piŋ wät raan ŋuɛ̈n aliu, ë lëp kɛ̈k ke yïn, ku lek acïn kë tɛ̈ yenɔm. Yïn Uncle Col Ŋɔŋ, meth ë raan ŋuɛ̈n ë ye ŋic. Raan ŋuɛ̈n acie meth acie ŋic, yen aŋiɛc adïk. Ku jɔl aa Jiëëŋ ë wën en tɔ̈u, ke ke kac ŋuɛ̈n, ka wën ke ŋic keek, Jiëëŋ Bahr el Ghazal ke kac ŋuɛ̈n. Ku Jiëëŋ Apadaŋ, ku jɔl aa Jiëëŋ Greater Bor Marwei, ba mïth ba kek aa lɛ̈k. Ku aya tïŋ advice kun acï thöŋ ka kawaja wään ke wëi cuat piny ke kun aa free. Acɔk aa raan ë bä min të raan ŋuɛ̈n ku ë man wïc bï rɔt cök. Raan bï amal aköl ɛn ku nyuc ë lɔ̈m ka lëu ba dhial wɛ̈ɛ̈t. Yïn Gai, yïn raan ŋiɛc wën kɛc yïn tënë piɔ̈u miɛt, yïn cä mak rɛ̈t pɛ̈i. Yïn mɛn acök. Kë yic ba thɔ̈n ye divide and rule, ɛn dhil looi in leadership. Ku le yɛn min yic ba rɔt piŋ ë kac kɔ̈u kac ka yuk ë yath ë kac kɛɛk kën. Të cïn bɛ̈n leadership yic, executive ku luöök kek adïk. Ku rɔt bɔ̈ dït, të diɛn ŋic ye tɛ̈n piny Nimule acït amal acath ëtök. Amal, acïn amal le ba yök acath arëët, amal ë cath ëtök. Apayem kek ake yic tek. Dukɔ bɔ̈ dït, dukɔ bɛ cɔl ke cït Apayem. Apayem ë thɔk beu. Ë thɔk, thoŋ Bahr el Ghazal, yen acɔl Apayem ku ë thɔk. Bak dɛ̈t yic wek kuada. Abɔ̈ dït ku le riääk ke yïn ë bï gɔ̈k, acïn raan dɛ̈t bï gɔ̈k. Ku ariääk abɔ̈ dït, ke bï kuɛ̈n dït. Ku ariääk abɔ̈ dït, ke leadership dɛ̈t acï ben yök. Abɔ̈ dït ënë bï cuɔt Jalle, ba jal abɛk Greater Bor, ba jal abɛk Jiëëŋ yic. Ë të piɛth cïn ŋic lui thïn. Të kurut, Bɛ̈ny Majök cä bï kɔn a bɛ̈n alëu raan Greater. Yɛn jam acä bï jɔk apɛi. Yɛn, an cie bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal. Aya tuc pi Greater Bahr el Ghazal, bɛ̈ny Greater Bahr el Ghazal atɔ̈u. Atïŋ aŋiɛc cï raan wën la puk bä dek amääth. Ku alak raan ë gup thok ban wek la tïŋ arɛl ke raan kën rum baai nɛn. So, ë raan cɔl Anan Deŋ, ŋic ca tooc yïn ya, yïn dhil akën abɔ̈ dït yic, wakë kï wakë pɔl. Kac kɔ̈k awën ke bä ke dhuk alɛɛc, ë Tuc Mayardit, ë cï juëc tɛ̈ɛ̈n, ku ka kac Greater Bahr el Ghazal, wek acä muɔɔth kac cië. Ku bä thök, ade kë thïn ɣɔn cï Greater Bahr el Ghazal en yen abɔ̈ dït, ë wun acɔk kuur ke yïk dɛn thïn cï kën dhien, thïn ɣɔn dhie gam kanitha ë 50 yic, ë ya kënë Nhialic. Ku ka de 30,000, ku yek abɔ̈ dït. Ku jɔl a Tuic Mayardit, acie yïk 20,000, ku ben alɛ̈th ke ben ke la lɔ̈ɔ̈k. Shukran. Thank you, thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wël amit arëët ë ɣɛn a thöl yen ke wël a lɔ̈ɔ̈k ke jäl miɛt arëët thiëëda. Anɔŋ nïn ke dhorou. Anɔŋ nïn ke dhorou. Kɔc dït, kɔc dït apiɔ̈u. Aywa, ë ke raan ë jam ku luel bï piɔ̈u ku bï kɔc jël nïn ke dhorou. Jɔŋlei weye, Jalë weye, Abɔ̈dït weye. Rin cä aba ke lueel, pan kë cï yiën wɔ ke pursa bï raan rin lueel. Rin cä, an raan cɔl Acäŋ Kuur, Acäŋ Kuur Kueer. Ɛn mɛnh Baidït Payam, Baai Athɔ̈ɔ̈c, Bor County. Ke ka rin cä. Wun cɔl Abɔ̈dït, ba muɔ̈ɔ̈th. Anɔŋ tiŋ cɔl Ayen Agɔu, atɔ̈ pan Jaŋlei. Yen ee nyan Abɔ̈dït. Ka kɔ̈k ke bɛ̈n bï cä, ai Abɔ̈dït ke ka ke bɛ̈n bï cä, wek aya cɔl ciëën. Go bä thiëëk bä ku wël, wek aya cɔl ciëën. Rin ke Bɛ̈nydït. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen wek cak muɔ̈ɔ̈th, an ke Fanan Wɛlga ke Matany Majaŋko. An mony nyan Thukar Jalë, an mony nyan Dindït. So, akɔn ë cuɔl, ya wek cïn dhaman bï wɔ bɛ̈n kec, lakin wɔ lë bu wɔ rin lueel. So, yen acï ku dït ba lueel. Jɔŋlei weye, pan Bor weye, ɛn ke cɔl Ajaŋ Maluɛnh Ajɔk. Të nɔŋ kɔc juëc aa yen cɔl Nuɛɛr Paŋga, ku Nuɛɛr Paŋga ee title dït. Ɛn thɛɛr ɣɔn yan ket an ee cɔl Emmanuel Sam, ka rin ɣɔn yɔt ke bei 2011. An muɔ̈th paan Ajalë, an muɔ̈th Athɔ̈ɔ̈c, an muɔ̈th Gɔ̈k, an muɔ̈th Greater Bor. Wek cak luɔ̈r rin ke Greater Bor ku rin ke Jɔŋlei. Ëmɛn kööl ë kan ke ber Jɔŋlei abɛ̈r biök baŋ röthii kër. Röthii kɔ̈k ë yït, ɛn ka biök paan Jɔŋlei, because Jɔŋlei, röthii ke Tui, ku röthii ke Duk, ku röthii ke Bor County, ku röthii ke Anyuak ku Bɛ̈ɛ̈r, ɛn ke ke cä diɛɛr ke yuïr paan Jɔŋlei. Ku kär jɔl le nyan Duk cï akuur yen ke tiɛŋ gɔ̈r kuan nyan diɛn adhɛŋ, ku cä wuriir ku dhoŋ bap. Nyan ë kuan nyan tɛ̈ŋ ayɔt gul ke Mabiöör Deŋ Anyuɔɔn kuɔŋ kuaŋ wec adït. Nyan a diɛɛr kan bï ket alë dhaman diɛt bï yen, wec cak muɔ̈ɔ̈th, Nhialic ke wek. Thank you so much. Yen wek kɔc cï guiir wedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Yen anɔŋ mat ë cuɔl athïn wek kɔc kuɔn cï guɔ dak rëëtic. So jam ya bï kuur. Yen, yïn muɔl an, ë jam muɔ̈ɔ̈th arëët. Wël cä ke lueel. Ku të tuɔ̈c aa wël cie löŋ de dök thïn. Löŋ, nɔ ɣɔn juëc cie löŋ riaŋ man wek ku dham wek löŋ ka. Ee yen, yïn kuur cä lec arëët. Wek kɔc Jalë, ku ya kɔc wut Abɔ̈dït. Sultan, Sultan, come on, come on. Ee yen wek cä ke lec, ka ka ye thiëëu cie, ku tiŋ thiin ye ke ke de tɔ̈ lɔŋ, ka ka ye thiëëu cie ke ke. Man ye tiŋ thiin ye bɛ̈n ke ke de, lekin thiëëu, bɛ̈n ka bɛ̈n ë can ë nyan wɛl lɔŋ tï. An mony nyan ë Bahr el Ghazal, man wek Bahr el Ghazal, wek thuc cie ya. Kë ba lueel wet ya koor, ke yïn wut Abɔ̈dït. An le yïn raan cɔl Kuur. Man Kuur, ë këlɔn yen ë gɛ̈m en bäny ke Pathuyith, ee bɛ̈ny ë röthii. Rɔpɔt yen cï bï gam, cï man ë gɛ̈m rɔpɔt yen, acïn bɛ̈ny ë youth yen gam. Kakë cï ke kuöl lɛ̈k maktam de yic, ke muk Pathuyith. Cä piɔl ke cït ke cï alip. Këdït ye cɔl 100 bï ya thiëër ke cï gam. Wek kɔc kuɔ raan ë raan ë luɔi. Wek wek, abënë na wën ee kën kɔ̈k. Aye cɔl nɔm pïïr, nɔm pïïr. Amanë, acï kë thëm lueel lɔn wek, athiëëth ɛn pïïr. Acï jam ke lueel lɔn wek kɔc kuɔn ke jäl ë lɔ kuur kuɔl ë wärɛc kun ka bä ɣɔɔc. Ee mɔny abɔ̈dït. Mɔny abɔ̈dït, yen ke riɛɛr tëde cï riɛɛr thïn, ku ka cɔl awɛlɛn. Ajɔl ku nyuc pan mony thany. Go mony, go jäl ŋoot awɛlɛn ku dual, awɛlɛn ku dual. Go raan baai go jäl awɛlɛn wärɛc kun ka bä ɣɔc. Go lɔ ka cäk ë thiëëdi. An kɔɔr bä riai thiɔ̈k arëët ë rɛɛc ku bä jat pande, bä riai bä ke yiɛ̈n nïïm. Ë na ɣɔn ka wɛlɛn jɔl lɔ kënë kaken ke ku jɔ töŋ lɔ baai, ku le tïŋ awɛlɛn, ku le awɛlɛn ë wärɛc piɛth wään acï lɔ ɣaac. Go tïŋ thok ya tɔ̈ tulu na go wɛlɛn, ku wɛɛc nyuc pande, ku ya nyuɔɔth këde ke tïŋ rɛc go tïŋ thïï. Go lɔ ka jɔ piɛth cï wärɛc lɔ ɣaac. Wärɛc piɛth ku rëër cɔl awɛlɛn, go le man meth acɔl akëde acan ku gam, go le awɛlɛn, go le. Ke an kën luel wek kɔc kuɔn ke, wärɛc ke nɔm pïïr acä luel an akuur ayen ka bä ke ɣɔɔc aca raan pïïr nɔm. Yen ke ya raan bä dap jal tɔ̈ ya cuk rin kuur. Yen jam ya bï kuur ke yïn ya puɔ̈dït, an ya puɔ̈dït ya raan kääc ënë. An wën nyan apuɔ̈dït Pakɛu. An wën nyan apuɔ̈dït Pakɛu, an ya puɔ̈dït, ë? Ke la bä luel ke, wek panɛɛda, wek nɔŋ käŋ kerou, wek nɔŋ käŋ kerou. Yïn ë cɔl wuur wek kɔc kuɔn ke, en ke mɛ̈th bï diɛɛr yiic, ku le Nhialic ku yïn week, acan en ë ca duɔ̈n cïk piɛth kën wek. Wek bɛ kën walɛ, yak duɔ̈n athɔ̈ɔc, ee yï rin ka thɔ̈ɔc aa tɔ̈ kën wek. Ku ye cɔl ë wek ye duɔ̈n awär ke athɔ̈ɔc dït tïu, ee kë rin ka thɔ̈ɔc aa tɔ̈ kën wek. Ke ɛn wël wël wek panɛɛda na ca kë cït këde looi, ke we nɔŋ wek cɔl unity. Ke cɔl cieŋ, yen ka thɔn wek ke we apuɔ̈dït. But bï mat bï tɔ̈ kën wek. Të ca bɛ looi manë, cie wek mïth ke Malual bɛ̈i, mïth ke Tuic Bol Col wek kɔc kuɔn ke. Ka ca ka dï, ca tïŋ. Anɔŋ tëdɛn ë cuk ya wël ya la thiëk kɔc adï, ku ala thiëk kɔc adï, ku jɔl ke tɔ̈ bul. Ca la ka ke, an jam wek kɔc kuɔn, ka la ka dhuk athïn. Ë kën bï ya nyuɔɔth aya. Yïn apuɔ̈dït ca lec kë ca looi. Rin cän cɔl Majɔŋ Mac, en cï thaman ca bär. Ɛn mɔny atïr lual akɔ̈u lual. Ku ɛn bɛ tɔ̈ wän Col Ŋɔŋ Mɛɛn. Ë ya yïn apuɔ̈dït, raan cɔl Col Ŋɔŋ Mɛɛn të lec. Ke yïn ë jal ë, ku yuk Bor County. Yen ë kul tök man lɔ̈ŋ tök de liu. Ku kënë apuɔ̈dït ë looi ëbɛ̈n ku cak looi dök ala thïn. Ë raan ë wur baai kënë. Na nɔŋ mɛnh apuɔ̈dït nɔŋ riɛɛrde, ku nɔŋ kë yen nuan, kɛn ya wä panɛɛr ya ke dam köth nhial, acï kɔc rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Yen ke jam ye kënë. Shukran. Thank you so much, Sultan. Yïn cuk leec arëët. Kakë aka bä keek caal, diäär ke Koor Makuac, aa diäär ke apuɔ̈dït acï kek yen 20,000. Ayo, raan kuc wä rɔm da thɔl cï, yen ŋa tɔ kuc wä matur wä, raan kuc wä baai. Deŋ löŋ ma nyuny arɛ̈ɛ̈r puɔɔr ɣa yäŋdɛn lɔu. An ke thiëëc jɔɔc thɔn kuɔl man bï keek lɔ riɔ̈c. Yäŋda cïn ë jadiɛɛr, ke ŋa bï thiëëc lɔ ŋa keek kuathiɔ̈ŋ. Ayo, kɔc ku ruɔi rɔm da dhɔl cï, ye ŋa tɔ kuc wä matur wä, raan kuc wä baai. Deŋ löŋ ma nyuny arɛ̈ɛ̈r puɔɔr ɣa yäŋdɛn lɔu. An ke thiëëc jɔɔc thɔn kuɔl man bï keek lɔ riɔ̈c. Yäŋda cïn ë jadiɛɛr, ke ŋa bï thiëëc lɔ ŋa keek kuathiɔ̈ŋ amuɛ̈ɛ̈r. Ariŋ wä nyiɛth dït ë yäŋda, ku na ye röt mɔ̈k piny baai, ku bä thiëc, ama wä col, bï kɔc aa dhiau, ke yï tëc makuur. yïn Bor. Ye raan wä cɔl ë Sultan de Nimule. Ana bidani Comrade Koma Sultan bita Nimule area, wa de whole Nimule area. Al mumasil bita Salatin fi Nimule. So de ya wïc cï bitana nana nas Nimule. Ita ba cu de Gusɛm de, lakin al kalam to ma Gusɛm. De walad Amin. So ita ba cu de Sukɛr, lakin huwa kalimat bito tawil. Wa this, so you are welcome. Baba kɔn gɔl. Wut Abuɔdït aye wuɔi tueŋ guɔ ŋäär në ciɛɛŋ ye bɛ̈ɛ̈i baai pan Abuɔdït. Ariu yic ë ciɛɛŋ piɛth, ciɛɛŋ ke baai Bor dïn dït ë duɔ̈ɔ̈r abun. Wun Abuɔdït ai, DJ. Nas al kulu ja, ma ana ina payam para para, kulu ni wini da, ana shukran shadid alena. Wek kɔc cï guiir pan në payam aruääi, wek cä ke tïŋ wedhie, ku wek cä ke leec. Alena de yom al kwes, asan kas ena usul fogo de, ana murta fogo. Ë kööl piɛth arëët, acan ca tɔ̈ në weyiic, ɛn bï piɔ̈u arëët. De Allah, wa nanu shweta kun fiya de kan gamu fi ini fi yom le kidi ta de na fogo kidi na jai na jai. Ku yen kek ya lueel an, anɛŋ kä kuɔn yak looi, ku yak a cɔɔl bï jäl aɣɛn yen rɛɛc, ku ya të wɔ wek. So, shukran shadid alena. Ku cä ke leec arëët ëköölë. Ana ke bala ma ya ta ita alena, de ya ta na ke gariba. Sisi na dina sawa, but ana ke dimu ya. An jam ɣɔn wei, wei mïth cä, cï ke kuany ɣɔn kööl, an thöŋ në ɣɔn wei, but wei mïth cä. De musuliya kalas. Kë cï yen wei ke musuliya dït lɔ wai. Ita na Rabuna. Ë Nhialic. Rabuna ma wele do musuliya. Ë Nhialic, ë kën musuliya, ë kën cä kën kɔc, ë jäl bï, yïku jäl bï kaar në piny nɔm. Ba ita jäl gɔ, jäl ita bï wël, ita bï jäl gɔ min bara. Yïn ë jäl bï dhiith, ku jäl musuliya jäl kaar. Ba Rabuna kwes ita bï jäl musul fi dunia de. Ku ka nyin Nhialic yöŋ ba bï looi në piny nɔm. Asa ze great time, ana zol Gusɛr, ana zol nisa Sukɛr, ba Rabuna jab kida na ja sibu nas kida na lead nas fi. Aluel acie mandiɛn ëmën, an, ma cie kuan koor, kuan cï Nhialic aca kuany ba community tɔ̈ në Nimule ba mu, ba ŋɔ̈ɔ̈r. As a leader, kida ta kotu kisim taki very simple, kida geni zol, ali dero nas kulu, hibu nas kulu. Kë yïn ë bɛ̈ny, akɔɔr ba rɔt kuɔɔr piny, ba raan ëbɛ̈n ba cɔɔl raan du raan rac ku raan piɛth bï a cath kën yïn ke kɔ̈k ku kedhie. Mata kena kulu barau, bes geni ma ata li nas ke amul ne kete kuna mo manas. Kë cam yïn tök, na ne kë cam kë ye cam. Ana de waleta, ata kulu bita, kulu bita ina. Ye ke kaar ba luel ku këriëëc ëbɛ̈n abï tɔ̈ kë piɛth kën yïn. And then, kede time ana kwes, zaman ya tene kita kul bana sukul, kede maktab de mata aba de mata takun. Asan de maktab kebir kaya no ta Nimule, amuru takun ta community ba re ta pe, maktab de ta Nimule ke tara no, ke fogo. Aye luel ku ɛn tïŋ ɛn apiɛth ya, na ne këdun looi, ke yïn luel rɛɛc ba bɛ̈n maktab diɛn, yen ke maktab mu wëi wedhia, maktab diɛn tï. Alela, ana de 30 kulu, mana community kulu, fi Nimule kulu, ina kin fi ijtima alela. Ëkööl ë ɣɛn acï Sultan tɔ̈ piny në Nimule kedhie, aake cä ke cɔɔl wɔ ke tɔ̈ Aŋual cï man köölë. Ana dɔ̈r ke na ken sawa. Akaar buk cieŋ në tök. Zol kede asma tamam. Akɔɔr bï raan ëbɛ̈n piŋ apiɛth. Nimule de, Nimule de town, Nimule town council. Nimule paan ë cɔl Nimule ye town council, ë man nɔm raan ëbɛ̈n. Ana dɔ̈ŋ ë takun, ma de ma bɛ̈n ken baro fogo. Paan ye acïn lëu bï lɔ cieŋ ye tök jiël week. Nas bi ken sawa. Kɔc aa rëër kedhie aman nɔm dɛn yic. Bal sunu kede nas follow system ta hukuma, hukuma de kam hukuma wai musu. Ku jël dik, bï cieŋ akuma bï riëëu lon akuma bï riëëu, acan akuma da ë tök. Kan hukuma taki barau, de ta gero barau. Kan hukuma taki wai kede na zor sawa, kede sokol de kede na mu sawa. Na de akuma dun de ke yïn tik tik, du ku na ya akuma tum de ne, ke wɔ lui ku tök. Ku kuany acök. Ana no ketir nas yonusu ini zaman mafi. Lisa ana kutu 26, nas tani lisa ma rua le, ana dama zikri rua, asani kalam al kida asli fi hukuma, kida direct le ana. Ita lisa tani ita ma biarufu ini. So ana daru kede na share tele sawa, kede na mu sukura yum kede rua, yum le na bi develop ke. Ya daru kede mu sawa. Wa yom ita bita, ata tani bita asli fi hukuma kal, tibu karama de, ata de tamni wen. Iko ita kun ma geni mana, ita ma biasu ma fi, kede rua fi hukuma, ya ita kun bita waka fi musakil sakil. Juiir mana de kɔc juëc akën bɛ̈n, lakin yom de 26 akaar bï kɔc bɛ bɛ̈n, acan buk lɔ nyuc ku buk mat, ku buk ka juiir loi röt piny de Nimule, buk ka lɔ piŋ wɔdhia ku wɔ rëër në tök. Ana ka juiir bï bɛ̈n, ka kɔɔr week bäk ke piŋ ëyadɛ̈. Ina bi ken fi youth center, ana inu ketir ini, Baragazal gom, Kaim gom, kulu ita kun, ana dere ta kun na un, un. Wek ca ke tïŋ wedhie, Greater Baragazal ëbɛ̈n, Apadaŋ ëbɛ̈n, ku jɔl a yïn Bor, wek kaar ke në de 26 në youth center, buk lɔ nyuc ku buk mat, ku buk ka kuɔn ke cie kuɔ buk ke lɔ juiir. Ya, ma kiri tai, ana kiri wek fogo jere. En ke wën yen akënë ya lueel aya. Tai de kiri ba tai apiat. En arëër piɔ̈u arëët. Ana hibu nas kulu. An nhiaar kɔc kedhie. Kan ita South Sudanese, ana garu bes zol al garu South Sudanese de, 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 de. Kan ka rëër raan rɔt cɔɔi mony South Sudanese, yen ke madhie, yen ke mɛnh ke India. Ana kor kuat thok. Kede ta kulo gib sukul gabaliya de, ana ma daru. Bal ka tek thok bol kuɛt kuɛt ke. Ya, ya. Zaman ana ma garu Sudanese ni, ni goli sana lisa boma chief. Asa de, ana yo kedi chief. Ana ma daru nas kede tukul, nas kede rua ma sika wai, ana ma daru sika tani bara bara, ana ma daru. Aye lueel ka juëc aake cï röt looi, ku raan ke en ŋoot en koor, bän man en ke jäl tääu 30 nïïm, an cï kor kë bï bɛ looi ke de ber kɔc bɛ waac, akaar bï mar wedhie. Yes, ya bana. Bɛ̈nydït cï cɔɔl në ye köölë, man ye kamandan thiëkic. Ana daru de gas ya bana tede. Na kë kaar ba lɛ̈k yïn. Kede wonusu ma nas takum de. Jam kɔ̈kku. Ale ita gas ya bana. Man cï rï bɛ̈ny kï ne kaman thiëkic. Ze youth al legetu alela. Cï man ke bäny bäny cï bɛ̈n ke ku jɔl a bäny cï kuany në ye köölë. Nas kulu fini de. Ku kɔc cï guiir kedhiakë. Hukuma de de musuliya tanina. Akuma bɛ̈n e musuliya de wɔ kuan tɔ̈ en ëbɛ̈n. Ana ino yal tana de ya ke karabu fi sika ini, umon gasur milisa, umon tabanin, kalas, ita fi youth leader de, gero nas de fi sika na de nas kede gero. Yïn ku aca ke tïŋ ke ka de miau ne ku ka looi karac tënë yïn ka bï ke lɛ̈k ke ben ke röt waar. Ita no mini benjil kan gale ya si, nas ya jama nas Dinka ma gasur milisa ze kede. Ɣɔn thɛɛr door ë jam le Dinka cï de miau, e mïth ke jam ya ku man kɔn akuɔc bï bɛ ya lueel ade. Ana no yal ki bas paper, paper fi sika ini. Kede no yal cï mïth amuk wärë ke paper, ku jɔl a paper ë thii kɔ̈k. Nas be mutu ke ya jama. Mïth athou de yeŋu, kɔc athou. Youth, kede fata ina, kede wärë thii, wärë thii bɛ̈n ke mïth ke tïŋ. Kede gero yal dede de. Wär ke ke mïth ka go kɔc ku jam thɛɛr ɣɔn yen ë lueel Dinka cï de ke miau. Mini piso, kede ta kuri kede dede ya jama. Kede akiri to de, kan ana da dede. Mara di bana gari kede na keri fi Madi community. Ana Madi community, ana ya chief, ana be keri ma 30 de. Aye, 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 bishop. Rɛ̈ɛ̈r ka piɛth waya. Ku na ye kuël ayï bɛ̈ny Sultan, dok aber bɛ laar tënë Madi community, acie Madi community, an bɛ̈ny 30 kedhie. Zaman ita tara, kul ana fi Madi community, wodi, si wara kan kasa ana wodi na Madi community wodi fi. Na kɔɔr ba tääu tënë Madi community, ke kën wara kan duke Madi community, ama tin ka kular ka Madi community, acie raan dɛ̈t. Ai, de ma Sultan, ana ma Sultan, ana ka rɛ̈ɛ̈r won wek. Wala ma kɔn le ke, ka be laar tënë. Shukran, Sidi, shukran. Wek cä kek leec arëët. Shukran, duɔ̈t. dït panan bɛ̈ny, kë kɔn thiëc panan ë dïtdun ye luel, dukdun luel panan ë kë raan cɔl ŋɛ. Këda liu nɔm wɔ. Nuɛɛr Paŋda ë bɔ̈ geeric. Ku të yïn ë geeric thïn, acïn ë të tɔ̈ yïn thïn. Yïn DJ ba yen Nuɛɛr Paŋda. Adït ca thuc lum nɔm Bor, ku wën kök aa röt tɔ̈, kök aa bï gum nɔm abor. Ë ma thɔny na riɛɛr muk ë run thok, ageer ke kany naan ke de kur ku ye nyarɔm abak, wïc amoc tum kok. Mac, ku jɔl a Deŋ ke nɔŋ Bol, ke du. Kënë miɛt piɔ̈u ëköölë. Cï lënë tueŋ luɛl, ke kuɛɛr kɔc luɛl, baai ye waar ba luɔth 17. Luɛl yen, baai tïc waar, how many years ago? Baai tëp kɔ, baai Junub ku Dɔŋ Sudan, how many years ago? Cï luɔth 13, cï luɔth 17. Yen jal yï raan, adhil a baai tueŋ a bɔ̈ dït Nimule kënë, ban tueŋ baai. Yen raan piɛth, yen raan pride, ko jɔ mit piɔ̈ɔ̈th. So, yen baai. Because kërë kën, just hold it. Okay, when Shukran, shukran. Shukran. Yïn raan tɔ̈ jël löŋ Aida Kuɔl, kït bɛ̈ny jadid. Fa ita hu masul al awal fi Nimule ya Gai, al biyabda bi barnamij bita. Ku kënë a big challenge to you as a person. Fa kënë ita bi karir ya ret ita bi. Ŋɔny de sam. Aŋic mɛn lɔ nïïm. Luui kɔc. Fogu wahida bita nas, fogu hajat ketir ita de tamulu le nas. Kërë diäk. Nimra talata. Yen gul piath. Le al yom da lela sama shadid. Alɔ fanan cï yök kɔc aa piŋ diɛɛr yic kɔ̈k kuɛi ku. Lanu fi fananin ana kan asma fi agani ana kunta ma barifum, lakin ana shuftum. Sa na mi bɔɔr because ba tɔ̈ piŋ. Ba piŋ röt dhal ke kën. Wa ana bugul ana, wa ana mabsut shadid ashan ana shuftum. Wa gul ba lek ku bɔ̈ wec ba ca kën nɔm, wec ba bï jɔ bï tɔ̈. Wa ana bugul lehum shukran, intu ghanaitu agani ketir an balad wa balad farhan bekum. Peterson. Fanan Peterson. Ca piŋ ya. Ana simitak gibel. So long abï jal jal kënë ca piŋ. Fa ana bamshi ma barnamij bitak, ana simitak. Ba lëu kɔn Nimule. Haja da nugul lekum intu nas ta Nimule. Nimule paan tɔ̈ border nyin. Nimule de beled fi hudud bitana. Kë piɛth ëbɛ̈n. Haja al kwes kulu. Ee kë bɛ̈n bara. De haja biji min bara. Ba piɛth në jiran. Tishil min jiran bitak. Jiran thiak yï paandu ke jiran thiak bɛ̈i kuɔn. Jiran al garib mak fi bet bitak wala jiran al garib mak fi border. Kë rac. Haja al kab. Alɔ piŋ në jiran thiak yïn. Mumkin tasma min jiran al garib mak. Wala raan thiak yïn. Wa zol al garib mak. Nimule tɔ̈ at the border. Nimule gaid fil hudud bein Uganda. And I think Congo acï bec. Wa ana biftakir inu Congo ma baid. So yen piath that na rɛ̈ɛ̈r at the border. Fa de kwes inu ita lo gaid fil hudud. Wek bɔ̈ baai në acting yic. Wa itu jitu bitushifu ayi haja jai fi beled de. Ku bï lɔ bï acting yic. Wa itu bitushifu ayi haja tale min beled de. Bad cultures. Al culture kab. Akɔn juice, different juice, asir jadid. Lo ita der asir jadid. Kɔc kɔn bï la kɔn Nimule. Nas al bidugu de nas bita Nimule. Kɔn Nadapal. Wa nas bita Nadapal. Kɔc Kaya. Wa nas bita Kaya. Kɔc the other part of Sudan. Kul al hudud bita Junub Sudan. Na kɔn rac. Wa iza ita der haja shen. Kë bï raan cök ni bï piööc rac. Al haja al zol al jiran ma bi alimu lek. Kë raan kɔn piööc. Al zol al bi alimu awal. Yïn raan cök raan. De ita zol al garib ma zol de. Kë lëu wek. Haja de nugulu lekum. Culture da rac. Al culture da huwa kab fi border de kulu. Ya, ana bɔ̈ ko sa wan. Ana jit bara bilel, saa 9 bilel. Alɔ jɔl Melekiya, jɔl Malakal. Ana ligit Melekiya wala ay Malakal. An mïth yöö. Ana ligit iyal. Cï group ke ŋuan, ke ŋuan, ke dhïc, ke ŋuan, ke dhïc. Yani nas del gaidin bil gurupat arba, khamsa kida. Abu bangi. Gaidin bishrabu fi bangi. Amïth kɔ̈r. Wa de iyal sugar. Ku de 11, 12, 11. 11, 12, 10. Ku de ŋö bangi mɛn röt ke 11, 12. Al sabab al bikhalli jana bishrabu bangi fi umur basit zai de shunu? Maybe culture cï yöö. Lanu de culture liga gaidin yamulu fi hudud. Yöö lɔ kɔ rɔt mïth cï rɛk baai. Al shugul bitakum intu nas al gaidin ma al iyal de shunu? Ee mïth piɔ̈ɔ̈c. Intu ashan ta'alimu iyal. Ee sukul arëët. Al madrasa gawi. Bï kɔc cuɔt. Wa baden bidik baraka. Ayï mïth wäär ke 13, 14 wäär ke kɔ̈u. Iyal al ana ligitum umbari bilel de. Adhil jäl bɛ̈ɛ̈i kɔc cï. Hum talin min buyut bitakum. Ku alɔ suk, ku abï bɛ̈ɛ̈i da. Fatu suk wa yamshu yamulu hajat wa yarjau buyut bitakum. Ee baden. Kuru ba thiɔ̈k Juba. Wa galu kuru malian fi Juba. Ba thiɔ̈k Madiŋ. Wa bardu fi Madiŋ Bor. Acï mïth ka rin jal yök tën. De ma iyal wulidom fi shara de, iyal bigumu fi buyut. Ake amïth kɔc, ala rinken, ala rinken. De iyal bita nas be asami tomon, be abuhat tomon, ummahat tomon. Mïth kɔc ku piööc the border. Iyal bitana gaidin alimu talim. Ku bɛ̈n shuar ku jal de ale thia sa dhorou sa bɛ̈n ala. Wa ana der بعدين الساعة 7 ولا 9. Ku lɔ kɔc cam tënë. لما تمشي شارع بعدين. Cï kɔn ke kärɛc cam nɔm amïth. الناس اللي بعملوا حاجات كعب ديال. Ka buk luaal acï kɔn dïr. أننا بعدين بنلوم منو؟ مش انتوا ناس كبار؟ Ee dhuk tënë akuma. نرجع للحكومة كمان. Akuma shabab. حكومة بتاع الشباب. Akuma diäär. حكومة بتاع النساء. Akuma kɔc ŋuɛ̈n. حتى بتاع الناس كبار. Yen ë sultan jam thɔn de baai tënë. زي قبيل السلطان قال، السلطان المسؤول بالسلاطين ده. Ee jam baai cï lɔ̈ŋ. بيقول إنه البلد بيكون ناس قاعدين فوقه بمسؤولية. Cï riëëu. بقانون. Ku cï riëëu. وبكل الحصانة. Na le kë riaak baai tënë. وإذا في حاجة بيخرب في بلد ده. Ka cï kuïn ë wul meth, akuïn akuma tɔ̈ baai tënë, sultan tɔ̈ baai tënë, ka baai tɔ̈ baai tënë. ما يحاسبون أبو جنة براو، لازم يحاسبون كل السلطان اللي قاعدين في محل ده. Gɔl ku bï kɔc piɔ̈ɔ̈c. لازم نعلم عيال. Ku piööc abï nyic meth, piööc cïn piööc ke khasara. وتعليم اللي انت علمت به جنة بتاعك ما خسارة. Sa cï opportunity ku lac kɔc tɔ̈ guɔ̈p. لازم هيكون فرصة لنا بعدين. Ku ke piɔ̈ɔ̈c so that bad culture cï piɛth. ويكون تعليم بتاعنا يكون تعليم تمام. Bäny kï cath tɔ̈ bän kɔc të buɔ̈r yen ku lɔ lɔ̈m piny. ناس بدور بكرينهم بيطلعوا البورة لحد هناك. Ku bɛ cath le saa 1, saa 1. وممكن يجوا راجعين بالليل شبعانين بحاجة اللي أكلوه هناك. Ka cï bɛ̈n ku ka cï tɔ̈ awɛ̈i tɔ̈. حاجات اللي بيجيبوه من هناك وهنا، والناس اللي جابوهم في السلطة الليلة. Cï lueel na lɔ bï ke la ŋa bac. قالوا قبيل ما في سلطنة بسيط. Abï disturb telephone kɔ̈u, raan cï tuany, raan ciɛɛnde, ku yuɔɔk kɔ̈u telephone. هاي بيقول لك تلفونات، في زول عيان، في زول ناقص له حاجة. Bä lɔ boda boda paan bä lɔ parakim. لازم تشيل بودا بودا عشان تمشي تشوف زول في المستشفى. Wek mɛn jɔl biic. ولازم تطلع قروش من Bä raan la kuc raan ke kan ni kɔ̈u عشان Juba. تمشي تساعد زول الما عنده قروش لجوبا. Ku yuu le gäi kuany ɛn. وقال لك أنا ما عندي قروش مع شغل. Community wek bä jɔl biic. لازم تطلع قروش ده من الجيب بتاعك. De bï raan ŋuan baai tënë bï dït wën bä piny ŋuɔɔk. في حاجات كتير صعوبات ممكن نواجه الناس هنا. Ëlë na bac. ده شغل مجانا. Yöŋ yïn wek baai na bac. وانت بتخدم بلد لشنو؟ Ë legacy. لأنه انت داير حصانة بتاعك يفضل. Kï döŋ piny ya gɔl le ɣɔn cïn gäi tääu ke ben tueŋ abuɔt. الناس بيتكلموا بعدين إنه زمان كان في زول اسمه قاي ختوه في السلطة. Ë ku le ɣɔn le kï cï gäi rɔt rɔt piny ya parakim. والناس هيونسوا إنه قاي كان عمل كده وعمل كده. Bï tääu thukul kërou. خت عيال في مدارس. Ë kɔc kuɔny lɛ. وساعد ناس. Bï kɔc kuɔny tɛ̈ looi. وحاجات كتيرة هيقولوا. Raan bï piŋ wala bï cïn amääth. الزول بيسمع ما كويس بتاعك ده هيصفق لك. Ee yen bɛ̈ny Aida now, bɛ̈ny BCY, bɛ̈ny GBY, bɛ̈ny ai community bɛ̈ny. وكل ال community اللي عنده voluntary jobs. ده شغل. Purely voluntary jobs, yen kë kuny yen. ده شغل مجاني. Ë baai looi, raan legacy dɔm, ë kë döŋ. لازم تخدم وتفضل كمان مع كلام حاجة كويس. Go thɔ̈n wɛ̈ɛ̈r, go ŋiɛc very well. وأنا داير أقول لك كلام ده. Go bï yïr now. ناس اللي ببدأ بعدين برموك. Former leadership. ده leadership الماشي. Sabotage ye ti ba dul luel, ba bï laŋ sabotage luel da. هيجي يقولوا بعدين أننا كنا وكنا وكنا. Wek kɔc jal bac gam köölë. ناس اللي نزلوا الليلة هم يا بيكونوا مشكلة بتاع بكرة. Nyan sabotage. لازم تشتغلوا مع زول ده. Ai, bï pïr thïn, bï wek bac thïn. إذا في طريقة أنتوا كنتوا قاعدين تمسكوا بيه إدارة بتاعكم. Kɔc ke kɔ̈kë. ساعدوا الناس معه. Ala cï wek wël piŋ wël kɔc dït. إذا كنتوا قاعدين تسمعوا كلامات بتاع ناس كبار بتاعكم. Kɔc ke kɔ̈kë. ساعدوا الناس وروا لهم. Yïn Gai. وإنت يا قاي. Riɛl wën cï piɛth. وراس ما كويس. Thaal cï piɛth. وإنت رجال ما كويس. Ku nyïk ke ŋa rëët cï ben piath. وما رفع حكمة كتير، إنت بتقول أنا عارف، عارف ما كويس. Kë looi kën. حاجة اللي تعمله يا هدى. Mɛnh raan natural jealous. بني آدم يعني هو زول ما كويس، بيكره أي حاجة كويس بتاعه. Wok abï piɛth wok jabana. أننا كلنا فرحانين. Wok jɛ lɔɔr ni, wok jɛ قاعدين نرقص الليلة وكلنا قاعدين نفرح. Wok jɛ run. قاعدين نشكر بعض. Ala ku puɔ̈t ni baden. لو مرقنا من هنا بعدين. Ba cï ben cï paan wäär 2011, 2010, 2013 baden. الناس يعني الأجوان ما زي أجوان بتاع 2010، 2011. Ba ë social media. بقى الناس مسؤولين بال social media، بلد ده مسؤول، social media مسؤول. Ëbën kɔc ke yïde. ناس اللي حصلوا معه قبيل ده. Kɔc bï gɔl lum ya ke kɔc zatu. ده ياهو ناس اللي قاعدين معه في كراسي، ده ياهو بيقولوا كلامات كعب بتاعه. Abï jam ka ya mat ke raan finance. هيمشي يقولوا قاي مشي يتفق مع زول بتاع finance، قاعدين ياكلوا قروش. Luki sabotage. ويقول لك كلام. Run ke rou ke. سنتين ده. Arun dere. بسيط شديد. Ba rɔt cï jal rɔt piny, ba jal kɔc cï kulë. عشان تفقد وجود بتاعك، يعني تكون واقف. Abï la jaja. لازم بيكون في مشاكلات كتير. Ba tɔ̈ paan Abɔ̈dït piɔ̈u. وإذا أبودي في قلبه بتاعك. Cï trust bï ye masulia ba ke ŋɔ̈ɔ̈r. وهم أدوك الفرصة ده عشان تبقى مسؤول بتاعك. Rɔt jai na jaja. ما تسمع لناس بيقول لك كلامات الكعب. Kë kɔɔr yïn bäny, ka yïn kuany, ka kɔɔr yïn. طريقة إنت كان داير بيه leadership بتاعك ولا إنت جيت بيه ولا جابوك ده. Luɔi baai. نخدم بلد. Kamë. فرصة ده. Acï bɛ̈n kamë luɔi thii. De ma fursa bita aras, iris, wa shunu de. Jɔl kaam diɛ̈ lɔɔr. Ma fursa bita lugarat wala. Lɔɔr diɛ̈ ke piɔ̈th miɛt. Nas birgus ashan yafrah. Ba la muk ke. Sulta de. Ke bï baai luɔi. Takdim be wal community. Na cïn agenda, cïn program. Iza ita ma indak program. Yïn jur ka Abɔ̈dït, take waste 2 years. Manahu ita dayata sanatain bita Abɔ̈dït de. Yïn la. Ana batlub minnak. Wek kɔc tɔ̈ yïn. Nas al gaidin maak. Na le program bï wek. Iza indakum barnamij. Sell it to people. Lɛ̈k kɔc ka kë luɔi ke. Ai something positive in the point. Wuru le nas, biu le nas, inu ana der namil, der namil, fi zol bisaidek. Exactly. Ya, wa tɔ̈ baai tënë. Fa asa Bor de. Ruweŋka, Twic Mayardit. Ita shifta kulu community. Ai friends, ai friends kuɔn. Ita shifta nas de kulu, de ashab bitak. Kë yï nuan ayï bɛ sell out. Iza indak mushkila fi idara bitak, wodi bara le nas anina shakil mau. Kënë ë piath dan, ba cï ka tɔ̈ raan dɛ̈. De ya kwes ita bikun gaid ma nas tamam. Ka ba zikr. Haja de nazkuru. Ë nyiɛc cï wën raan tök ënïn. De guwar kwes ma zol al garib maak. Because na kuc tök neighbor du. Ashan iza ita kun ma gaid kwes ma jiran bitak. Ke ka bï ye mushkila. De ya bijib lek al mushkila. It's very important that ba kë piööc ba thɔ̈ɔ̈ŋ. Very important. Apiɛth ë jari, ashan ba kë ye looi ba. Ba kaar, ba nyiɛc tök wën jiran. Fa huwa kwes, ashan ita tagod kwes ma jiran bitak, wa tuwari amal al ita gaid tamulu. Abɛ̈n bï lu ye köölë. Iza ana jit alela fi bitak. Acï support dɔm, acï support lɔɔr. Nas amalu lek support fi al ragas, fi al dihik, fi al farah. Tɔ̈ den ka tɔ̈ këric. Guwar bitak hina. Këric piath that, ber kaar miɛɛt. Wa kwes ashan tadi fursa bukra. Wek baai. Wa intu al usra ja. Cie bï raan Abɔ̈dït tök wodhia. Ana ma der akalam le Abɔ̈dït barau, lakin lekum kulukum. Ya bï duɔ̈n röt keec. Ana bugul intu gaidin fi ghaba. Wek ba kök. Intu gaidin fi mahalat al baid. Raan cï kök. Wa zol al fat mahal baid, zol al hajar. Yen yïn ë kuur. Kalamat al kwes bitak bikun basit. Kë piɛth looi kë gam raan baai. Haja al kwes al ita amaltu, iza ma giblo ma zol al gaid maak. Yïn cï tek. Ita ma bikun mabsut, ita ma bikun indak freedom. Kërɛɛc thiëc rɔt looi. Kërɛɛc thiëc rɔt kɔc looi, rɔt kɔc looi. Iza fi haja basit amal nafsu kab. Ku kënë raan nɔn baai, kën gam rɔt kën koor, ke la ke dït, yïn mushkila. Wa zol al masul al gaid maak ma gibel inu haja de, de haja basit, haikun lek mushkila. Wɛ̈t tijarin. Fa kalam de bardu le tijar. Taba wut tɔ̈ border nyin. Intu gaidin fi hudud. Yan jam that kërë jäl baai tënë, ee ka ŋic. Gibel ana gulta inu ay haja bamruk min hina intu gaid tashufu. Kë bɛ̈n baai de ka ŋic. Intu gaid tashufu kulu. But border ë kɔc pïïr thïn. Wa hudud nas bi ishu fok. Please take the border nyin with good hearts. Agudu kwes fi hudud be galb al kwes ma akhwana. Bring what you maximize. Wa guwar bitakum hina de lazim yakun mahdud. Ala kë piɛth bï kuɔny mac kuɔny, kuɔny, cɔk kuny yïn kuɔny yïn taban. Iza fi haja kwes ita gaid talgahu min akhuk min Madi community, shilu, wa ita kaman amulu haja kwes. Ee, yen rɔt baai, kë piɛth ë kööl ë ba nyic that baai cieŋ, ku mɛ̈ɛ̈rku baai cieŋ. Haja kwes bita alela, inu tukun arfin inu al guwar kwes, wa anina gaidin al community de mashi gidam. Mathok. Ente. Baai cie kök abï jäl maar that tënë paandiɛ̈. Nas ma bahajir laman tansa inu ana ma indi mahal tai. Na kɔɔr rɔt mac lɔ paandu. Wa iza ita hajarta wa laman ita nisit inu ana ma indi bet. Ila ale. Ita ya bukun zol al ma indu gabila tani. Ala ka Kakuma 1992. Ana mashet Kakuma fi 1992. Ala kɔɔr kënë ku athiëc bɛ̈n Kakuma. Fi nas al kanu fatu mai, lakin fadlu le yom alela. La jäl 2004 la. Wa ana jit raja le beled bitana. Yen piath that na lɛ̈k këdu looi tënë. Huwa kwes, iza indak haja ita gaid tamulu hina, amulu wa arja mahal tani. Ai tɔ̈ security. Iza ita gaid zol bita security. Ai kuc ba lɛ̈k kɔ̈k tɔ̈ wal ke bï bɛ̈n ba. Wala ita gaid indak askari. Ita ba tënë. Wa ita jit sakanta hina. Yï ɣap tënë ku jic that ë paanda, but tɔ̈ bɛ̈n paanduɔn. Kun gaid hina wa ita arif kaman, lazim tazur mahal bitak tani kaman. Luel wal ka Dubai, ka Dubai, piɔ̈k ka cök, ka cök. Yagulu nas mashin beled, nas mashin beled, al faidanat wa ma faidanat. But baai cï man jam ɛn. Lakin nas raja wa hasa. Aca ke leec. Shukran lek wek. John. Ala cï ba nu nyuɔ̈th jɔl ke lɛ̈k wek. Kuany kuany tɛ̈n. Shukran lekum. Ayï ba raan lueel ku lueel, good thing, shabab jë Abɔdit. Aca yɛn 1 million. Panan bɛ Manyɔk lɔr kï juëc kɔ̈k. 100, 1 million. 1 million acï gam, income leadership of Abɔdit. 1 million ë lueel ke cä gam income leadership of Abɔdit. 250,000 acï yɛn nyïïr ka Abɔdit. 250,000 ë yɛn nyïïr ka Abɔdit. 250,000 acï yɛn diäär ka Abɔdit. 250,000 ë yɛn diäär ka Abɔdit. 1.5. 1.5 ë total, yen ke cï Maulana yen week. Na nɛn gam bɛ̈n tënë ke senior advisor ë maktam Pathuyith. Senior advisor ë maktam de Pathuyith community. Ku na nyin akɔn. Ku na nyin akɔn. 100,000 acï bɛ̈ɛ̈i. 100,000 acï yen leadership. Ë kë cï bɛ̈n kënë. Ë kë cï yen week kënë new leadership. Anaŋ group ë cɔl social group support. Social group support. A 50,000 acï yen Twic Mayardit. A Twic Mayardit community in the 50,000 min group al bugulu social support. Group. Group. Leadership Abɔdit acï ke yen 50,000. Wo ka leadership Abɔdit acï yen 50,000. Ë kë cɔl social support group. Social support group. Amu Majöŋ Deŋ Dhiu. Al musul bitau ismu Majöŋ Deŋ Dhiu, itu nas bita Twic Mayardit. Yen ka raan tɔ̈ kënë ka kuɔm. Ya zol al gaid ma gurush bitakum de. Thank you very much. Thank you. An cï bï jam, bï jam, jam ma baden. Ciɛɛŋ de Nhial ë köŋ Amerika, ayï nyuɔɔr ŋaŋ cïn ë dhiu, ku gal, ku nyic piny cï rial wei, ku dɛɛu cï man de nuur, Nhial de wut Abɔdit, Nhial cï pïïr ë, Nhial, raan cï thiëëk Nhial ë dït dït, ë ciɛth ke yen ë nɔm piny, ë ke lɛn ë ca cal ke lɔu nɔm. Tiɛŋ ë ciɛɛŋ ë diɔ̈ɔ̈r nyic piny, diäär cï yic thiɛɛl nu, tiŋ wun Adhëŋ acï dap, tiŋ ë diɔ̈ɔ̈r ë ŋɔ̈u diɛn Adhëŋ acïn tëda, tiŋ Abɔdit tiŋ cï tiŋ dït. Baai cï rou baai kɔc Nhial yic thiɛɛl, ke cïn tëda, yen piɛth ë diɔ̈ɔ̈r Abɔdit. Cï lueel abac, diɔ̈ɔ̈r ë dït, athek ë dot, tiŋ Abɔdit, tiŋ piath dot, diäär kuan ke diɛn Adhëŋ. Mɛ̈r ciɛn tiŋ. our guest of honor. Night. Ë mɛnh Bɔ̈dït, ë mɛnh Abɔ̈dït, ë mɛnh Jalë, ë mɛnh Bor community. Yen, aca piŋ na Sibide, ë raan Nimule, ë raan baai tënë. Nimule apɛi, ë lueel wek, ë bɛ̈ny Mathuiit, bɛ̈ny Garuaar. Köölë, acï bï thaa bɔ̈ radio, wek bï cɔl ke guest of honor, bï bɔ̈ share go, bï rɔt bï wɔ wël, because ë paandu, paan Bor community paandu. Ala raan bï tɔ̈ wël, bï ke lɔ looi, ke yïn nhiaar bï cɔl ë köölë. Guest of honor, we have pleasure to invite you. Come address your brothers, your community, your friends at this moment. Bï kur kɔl, cu cɔl, aba address. Alɛŋ pan ë kɔk agut. Ko. Ë jam lueel, ë jam jam. Bäny kuɔn ke kun Mathiaŋ, ku baai dït ku athɔɔc ku juɔr gɔ̈k. Math ke tuny ajäŋ ë duɔ̈ɔ̈t kënë nyar wuŋ tuŋ, Makuëi anɔŋ athiɛɛi ë puɔ̈u ye. Laar ke thok abï röm guöl ban ë puɔ̈u miäk thoŋ du abï lɛɛr ë mi gawɛɛr. Abï piŋ ë luɛɛl ë wala Nil, Makuën ban bäny puɔ̈ny kedhie. Bäny kuɔn ke kun Mathiaŋ, ku baai dït ku athɔɔc ku juɔr gɔ̈k. Math ke tuny ajäŋ ë duɔ̈ɔ̈t kënë nyar wuŋ tuŋ, Makuëi anɔŋ athiɛɛi. Laar ke thok abï röm guöl ban ë puɔ̈u miäk thoŋ du abï lɛɛr ë mi gawɛɛr. Abï piŋ ë luɛɛl ë wala Nil, Makuën ban bäny puɔ̈ny kedhie. Bäny kuɔn ke kun Mathiaŋ, ku baai dït ku athɔɔc ku juɔr gɔ̈k. Math ke tuny ajäŋ ë duɔ̈ɔ̈t kënë nyar wuŋ tuŋ, Makuëi anɔŋ athiɛɛi ë puɔ̈u ye. Gai raan ë athic bï ɣɔc juëc ë puɔ̈u yök tënɔ. Abï Manyɔŋ Ator tuŋ bɛ̈ɛ̈r Juba. Pan Ayan Agɔu arɛ̈ɛ̈r ke Muktar Woŋ Acut Dɔu. Wun dït ë Nhial Akuur wä, wun yɔl gɔl biɔɔt de kööl tök ku jɔl tik thiath. Gai raan ë athic bï ɣɔc juëc ë puɔ̈u yök tënɔ. Abï Manyɔŋ Ator tuŋ bɛ̈ɛ̈r Juba. Pan Ayan Agɔu arɛ̈ɛ̈r ke Muktar Woŋ Acut Dɔu. Wun dït ë Nhial Akuur wä, wun yɔl gɔl biɔɔt de kööl tök ku jɔl tik thiath baai. Acuɛl ë wei, Majöŋ dït acuɛl ë wei. Ë wei, mɔr Kuur wei, Akur Makol wä, yïth kënda de wɛŋ yäär alamic. Go cä thuk piny lɛi ke jö Makuën yen. Pan ë jam ku lei aba yen thaba yom, ë diɛɛr ë Juba ku guöl yäär, mɔr ë dhuɔɔr acan thuŋ anyiɛɛr yom ku kɔc jam ba jɔŋ guur. Ka ŋuɔ̈t kɔc ka Nimule. Ɣɛn, Kur Kuɔl Kur aca Nimule. Ee dɔc bɛ̈n Nimule, ku mɛnhdun ku ye kɔc ka Nimule. 2021 ë tɛ̈ wën nhial ke bɛ̈n. Acï Pathuyith acï muk, ku jɔl aa kɔc juëc rɛ̈ɛ̈r kɛn yen muk nï tënë. So, ɛn acï bï jam arëët. Kur Kuɔl aca luɔny bï cän bï Nhialic bï ka kɔc juak yic bï, acï bï ya bɛ̈ny Jɔŋlei tök. Abï ɣet tueŋ. Ɣɔn kuɛny kɔc ken en aa kuany ke kɔn relative en ë moc riir nɔm. Yen aca pɔ̈l. Aca pɔ̈l ba käke wun looi kɔ̈u bï nɛŋ athiɛɛi miäk wun. Ɛn acïn kë dït lëu ba lueel we wut Abɔdit. An ë cɔl Man Ŋɔ̈ŋ. Man Ŋɔ̈ŋ Kur Kuɔl. Rin ke Ŋɔ̈ŋ aka bɔ̈ Abɔdit. So, na cak be cɔl ë kuur ke mony Pathuyith. Ke ŋɛk ë cï den bï yen thïn. Wek wo nhiam. Ku wek Abɔdit acïn kë dït lëu ba lueel. Na cak, ku yöm miëth Abɔdit ka cam. Pathuyith, ke kɔc rïïr wɔ keek. Ee kuan cï lueel ëlë, të dun cïn wïc thïn, ku ca guɔ̈p alou, ke yïn la lou ya. So, wo rɛ̈ɛ̈r ke wo nhiam. Wun Kuɔl aca lony bï ka juëc kɔ̈k bï keek looi. Ɛn ë cɔl Amuɔ̈r Mabil Diŋ. Ɛn a lɛ̈th cin. Ku miɛt piɔ̈u. Ɛn ë cɔl Amuɔ̈r Mabil Diŋ Yak. An nyan Nyarweŋ, an nyan Pulɔ̈ɔ̈r. Mony duɔ̈n an nyan ɛn, can an nyandu kɔn piɛth piɔ̈u cï man piath ɛn. So aca luɔny ë thɔn wut. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, piny ë ruu. Yen ke kut wën nïïm ënë, ee bɛ̈ny miök Abɔdit. Ku na ye bɛ̈ny miök Abɔdit, ke piny ë ruu. Ku ke piny ë ruu, ee gääu yï wɔ gääu. Ba ɛn cï bï bɛ jam. أنا ما بقول كلام كتير. Ku can jam ë cuɔl piny. السبب هو وقت فات. Ku yïn raan kën kɔn yöök ënɛn. وإنت زول الما لقيني قبل كده. Ëna kɔɔr ba dɔl arëët. إذا أنت داير تضحك شديد. Ca yöök akɔ̈l yic bï yïn dhal. وإنت لو لقيتني نهار أضحك. Na kɔɔr ba piɛŋ ë wɛ̈tdunda. Na kɔɔr ba piŋ ë wɛ̈tdunda. Yïn Gai Col Riak. Gai Col. Ku jɔl a paan Bor cï bɛ̈n ku Junub Sudan. وإنتوا ناس بور جنوب السودان اللي جاي هنا الليلة. Cïn raan cïn ɛn wɛ̈t ba lɛ̈k keek. ما في زول، أنا ما عندي كلمة بسيطة اللي أنا بقوله له. Yïn acan cï piny ruu. لكن وقت فات. Yïn Gai Col yïn anɔŋ kë ba lɛ̈k yïn. لكن ليك إنت Gai، أنا بقول لك كلام وإنت باقي ناس. Wek kɔc kuɔn cï bɛ̈n, wek ba kuɔn. أنا بخلي باقي ناس كله، لكن أنا بقول لك كلام إنت Gai. Ɛn cï jäl Junub Sudan, ɛn raan dɛ̈ ba bɛ cɔɔl kööldä, ku ruɛ̈t akɔ̈l. Ke raan bï tɔ̈u ëkööl, abï ke ya lueel, abï bɛ piŋ. أنا قاعد معكم هنا في نمولي، وأنا قاعد في جنوب السودان. إذا في زول ولا community ناداني يوم تاني، هيسمعني، أنا بقول له كلامات يا دوب. إذا Ayin Gai na jɔl a bɛ̈ny ŋic. فأنت Gai، إذا أنت خشيت في سلطة بتاعك، إدارة بتاعك. Ku yen, na jam kɔc gup, yïn ë raan cï kɔn kum. إذا قاعد، أنت قاعد تتكلم في قصاد ناس، كأنت زول أنت قبل كده كنت ماسك الإدارة. Ee kë ciɛ̈r ke nɔŋ të cïn kɔn ŋeer thïn, ku jɔl kënë bï luɛɛl bï siri. يا بيكون زيه زي في محل أنت لقيت صعوبات وأنت داير تجي تقول كلام ده. Ba luɛɛl ëlä, yïn Jairo, na yïn kë cï bɛ̈nydu dɔm, ke kë ba looi ke cɔl tiit nyin. Yen bäny, acïn bɛ̈ny cïn kë ye looi thïn, na yök bäny ke cïn ë luui, can ë rɔt lueel ënɔŋ kɔ̈k kuan, na de kë bɛ̈ny community, acïn kë ye looi thïn, kënë ye luel. Bɛ̈ny community ku yïn raan tɔ̈u ën kɔc, ka nɔŋ kë ye looi thïn, ku na ca ye looi, ke yen ka yïn raan de nhiaar abï bɛ kɔɔr miäk köl. Yen kɔc cï kuum ë thɛɛr juëc, alɛɛc keek. Cï man bɛ̈ny nɔŋ ka thii ke yök thïn, ku ka ke päl ke kɔ̈k ke bï tɔ̈ thɛɛr juëc thïn, ke kɔ̈k alɛɛc keek. Yen na ba bɛ̈n ë thök, kan cï piny bï bɛ kuany. Ka juëc aake lueel, ke ba looi, aa ka cïn ke thök ke ka ba ke yen wei. Ku jam diɛ̈ bï kɔ̈ɔ̈c ëmën, ë can ë lueel an, bä jam kööl dɛ̈ ke piny ɣer. Ë na nyuɔɔŋ jam nɔm ku cï la la, wɔ nɔŋ diäär nɔŋ mïth kor, ku wɔ cï mïth aa cuk finish. Ku ke yen raan dhiëth ë bï naŋ kë luui miäk kööl. Ku maktamdu bï yïn ë Gäi Col ŋö, Gäi Col Riak. Maktamdu aba yen 2 million pound. Anɔŋ nyïïr ke Tuic Mayäär në cï kɔ̈ɔ̈c kënë ɛn ënë, we ba ke yen 200 SSP, 200,000. Firqa bita Tuic Mayardit indakum 200,000 min Gasab Rona. Maktam diäär ke Jalë, ke Jalë ëbɛ̈n aba yen 300. Maktam diäär ke Baidït. Maktam ë kɔ̈k aa kɔc aa nhiaar ë bäric. Agut lan bɛ̈n thïn, an, ë cï bɛ̈n tɔ̈ wäär cɔl Aguɔcdït, acɔl an, an tɔ̈ Uganda. Paandiɛ̈ tɔ̈ East Africa. Ku ago an, ke jɔl tai käŋ ke bɛ̈i yen Uganda ku Junub Sudan. Paan nhiɛɛr nhiɛɛr Baidït ake ye paanda. Ku acïn kë dït ca kɔn looi kek, caŋ en wën bï kek, ku wäär yiic, aa ka ye röt tiiŋ. Lakin acïn tiɛɛl cï Baidït, acïn tiɛɛl cï nyuɔ̈th aa. Ɛn, anɔŋ kɔc ake cɔɔl Juba. Anɔŋ kɔc ake cɔɔl Juba. Raan tueŋ ë raan cɔl Abraham Kuɔl Acitak. Abraham Kuɔl Acitak ke an ë cɔɔl en ë raan dït ya. Raan rou ca cɔɔl ë raan cɔl Kɔn Akuɔl Nhial. Kɔn Akuɔl Nhial ke an ë cɔɔl ë nɔ̈ɔ̈t ya. Ku ke ya cɔɔl ke kɔ̈kkä, abä juël wek. Të tɔ̈u wek baai, ke raan dïïtdu cïn kë yak tɛɛr wën yen. Na lɔɔr baai cï man can bɛ̈n Aguɔcdït, ke kë ca wuɔ̈ɔ̈c alɛ bï Abraham Kuɔl abï lɔ lɛ̈k aa. Ke raan ë cɔɔl ëbɛ̈n. Raan rou ke ye nɔ̈ɔ̈t ya. Na rek guɔ riɔ̈ɔ̈c, ka na tïŋ ke leer mɛnh nyan kën thïn ke ya diɛɛr ë nɔm. Dhɔ̈l ë bï lɔ wɛ̈ɛ̈r cïn ë bï riɔ̈ɔ̈k guɔ, go yïn cie yɔŋ ë yen. Kënë en ke ke an en bɛ̈ny. Ana nɛŋ ke ben a yɔŋ, ka ben nɔ̈ɔ̈t ë yɔŋ ka bï lɔ lueel an. Yen, anɔŋ wɛ̈t ë mɛth jɔk ke rou ënë, Abraham Ajaŋ Gäräŋ, ku David Anyaŋ Kuɔl Kuur. Ai kɔ̈k paanda. Ku wäär dai röt biany piny, an, koor ke kɔ̈k ke ka kɔc dït. Ku anɔŋ kë yï raan dït man, mɛnh bɔ̈ ë cök ku lɔ tueŋ, aye lueel kënë acie yic. Acïn kë cï kek ke yɔ̈ɔ̈k ke cie yic. Alɛɛc ɛn kek ya. Cïn kek ke kënë ënë. Ë ka luɛɛl kek kënë, ku le ku yöök amiäk, ku lan jal aŋiɛc yök ënë. Ku luɛɛl, acïn wëu tɔ̈ ke bï röt ku nɔŋ wën dhɛ̈k, ala gäm ë puɔ̈c yic. Ayï diäär ayï ke lueel ya. Yen man an jal jam ke ala, nyiɛc ke abï thuiic ca. Anyï de an, looi thïn, akan ale këde thuiic ku luɛɛl ka liu, ka bï nyiɛc liu. Ke kɔ̈k, akɔn tɔ̈ kënë ɛn pïïr yic, anɔŋ my brother, cɔl Ŋaŋ Kuɔi Rɔk ke bɛ̈ny diɛ̈, en ke bɛ̈ny röt thii ke bä thuiic. Ajuiir de bɛ̈n tënë, ee yen ke looi yen. Ee raan looi trust, nɔŋ ke ye cɔi trust, kënë ke ril, can bï rɔt looi, bä lueel ŋɛn looi trust, ee kë cie dɔc lueel, aye lueel kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ku acï lueel akutnɔm yic, aye lueel kë bï raan cam bä rɔt thany yen, ku lueel ŋɛn yïn ke raan nyiɛc piɔ̈ɔ̈th rin. Lakin aca them bä lueel, na de ɣɛn an lui col Ŋaŋ Kuɔi rɔt a looi trust. Ye kë röt wakɔ̈u ke lɛ̈kë. Yen anɔŋ raan thiin tɔ̈ kënë ɛn, ë cɔl Yasir Abdul Majid, raan thiin ë wän mäth mënë. Ke mat wɔ wän yen ke cɔl cem. Ciɛɛŋ ë cï kë thiin pial ë jɔ wɛ̈ɛ̈c. Ku Our community de Jiëŋ tɔ̈ Nimule ënë, wek bä ke jɔ̈ɔ̈k thiin koor about Jiëŋ. Ë Nimule ënë cäŋ thum, yen ke pinyduɔ̈n kënë. Na luel ɛn bä kuöc cäŋ Nimule, ku ɛn bä bɛ la nyiëc cäŋ pinyda, ke yïn lëu bä thiɔp ë Nimule ënë wën ë kuöc cäŋdun të cïn en waric. Ku pinynɔm, cïn raan bï thou miäk, ku ber Nhialic la yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, Nhialic jɔ dhuk. Jɔ dhuk ë cäŋ ka dhiäl alooi, cïn rɔt bɛ lëu. Cak aŋiɛr kanitha ke jɔ piŋ thïn, anɔŋ raan döŋ kɔc cï bäny ë pinynɔm. Na ɣɔn ë cï thou, ku le cäŋ, yen ë kɔɔr rac në pinynɔm, yen ke ciëëm pan Nhialic yök. Go lueel ɛn bï dhuk, go lɛ̈k en, yïn ë bï juëc. Adɔc lɔ ëtï. Ku kɔc kɔ̈k ke wɛ̈ɛ̈r Nhialic lueel, alɔ ku ka kën kek piŋ. Acie yïn ee raan döŋ bï kek ke ye lueel, ye lɛ̈k kek ke tɔ̈ pinynɔm ke kën thou, acie yïn bï ke ye lɔ piŋ. I think miɛt piɔ̈u man kɔn miɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th Abuɔdït ë kë looi ku ke wɔ ye kɔc. Cï Abuɔdït acï lueel, kɔc cuk gam wɔ kɔc bɛ̈n. Ba yen pïïr raan ëbɛ̈n tɔ̈ pinynɔm ënë, cïn ciɛɛŋ dɛ̈ de rou, ee ciɛɛŋ tɔ̈. Ëna dhïmeth ke ke dhiau. Ke yïn bï dhiau dhaŋ dïït yen, ee të cïn bɛ̈n thïn ke ye dhiau. Acän tëden wäär jɔl yac tɔ̈ en thïn man ë yen ke tëden nyiëër piɛth ë cïn yïn wic thïn. Ba yen ke caŋ de thuɔɔu, ën aa yïn kë kɔɔr bä thou, ke ye yök yïn kɔɔr bä jäl pinynɔm, ku ye raan niɔp piɔ̈u yïn dhiau arëët. Dhiau arëët yïn ber cuk jäl pinynɔm. But piɛth arëët, ën aa ye mɛnh cïn guɔ tuany yiëët, ku cï dhiëëth bï ke dhiau kaam thiin, ku go piɔ̈u guɔ miɛr pinynɔm, cï man miɛr wɔ piɔ̈ɔ̈th, wɔ ke bɔ̈ piny ë cɔl yac. Yen ke caŋde. Na lɔ thaandun jäl, le bɛ̈n ke yïn tɔ̈ pinynɔm ënë, ku ca nyiɛc pïïr wën wɔɔk. Ke yïn jäl, ke yïn dhal en, ke yïn jam wɛ̈ɛ̈rkä, wɛ̈ɛ̈rkä cïn këdä, cïn këdä baai ka. Raan jam wɛ̈ɛ̈rkä cïn këdä baai ka, raan cï piny, pinynɔm nyiɛc cieŋ. Ku raan cïn piɔ̈u, ye diɛŋ ka jɔc raan cïn piɔ̈u, acie thɔn wɛ̈ɛ̈rkä baai ka. Acän liu ben bɛ liu baai, acï nhiaar, nhiaar cïn de jäl kɔc kedhie. Nïn kun ka juëc. Ajakë puthör ku rɔ̈u awïc ŋuan kɔc cïn mïkëla. Yen, kërë miöör ben ke lueel ënë, akar bä lɛ naŋ röt thii cï piac bɛ̈n wäär wek wɛ̈ɛ̈rkä. Wek cï piac tuɔl wäär ku lak, ɣɔn ke këde rɛn ajɛn ënë. Alak wäär ke kɔc ɣɔn kɔn akële rɛn ajɛn aya kɔc dït cï mɛndɛn. Kɔc juëc man ajɛl bɛ ya mïth. Wek, Giric ku baai, ku wɛ̈ɛ̈rdɛn ni kɔc ke nïïm toor, ku jiël cɔl luel wɛ̈ɛ̈r jiël lueel, acie röt lëu mac. Kë tueŋ ë bä rɔt mai, kë rou ë bä tiŋdu bä mai kenë mïthku. Ku raan thiin jɔl miäu tï, arac arëët de yï tuɔɔr wek akuc. Ba wäär, wek cï piac bɛ lɔ thïn, ala wek cï kɔɔr ke tɔ thïn run de 30 aca wuɔɔr. Go kënë luɛl ɣo wɛl ke wai ke piny ma. Yen ë kë kaar ke bä thïïm, ɛn ke thïïm acie looi ke nyic, ya ke looi ma. Ba kënë athɔn, athɔn wek. Wek nyïïr ke Nimule. Wek nyïïr ke Nimule, yen an cï piŋ wäär anɔŋ ke thoŋ cï rɔt looi riir riir ke nïn dɛ̈. Alë bä lɛ̈k wek miɔ̈k ë kɔc, go wek guɔ̈u, ku anɔŋ ka ken cï Nhialic ke cath thïn. Na cï ke ka cï Nhialic ke cath thïn, cï ya bɛ̈n ke ye tuɛl nɔm raan, dhil mɛnh dhö cïn mïckëla. Lakin bï kɔc tai ke ni yen, ku wek a, wek cï wak ŋɛn ke wak kääc en wai bɛ̈n tɛ̈n, cïn tëdɛn de yï wak bɛ̈n thïn, duɔ̈kï pol, duɔ̈kï pol yen. Alë wek nyic atɔ̈, ke cï Nhialic tääu bï ya looi, lakin acï piny piny. Tääu të bï wä raan ŋɛn, wä cïn mïckëla raan, alë bï wä bï kɔ̈r miëth nhiaar, pɛl miëth bï monydun bɛ̈i, ke nïn ë yök. Ku yïn ke mony nɔŋ mïth acï lë bä tiit ë cäric. Yen ke cam ruɔn. Nuɛɛr ë thii. Ɣɛn acï këde jäl ë nueen, ke jɔl lueel la, walai rac, lɔ ɣɛn cï kërëër. Na ye nyan cääric, ku ke jam bï nɔŋ ë mak yïn ë wën cääric, eeŋö yïn rɛɛc, ku ke yɔ̈ɔ̈c cääric. Ba alë bä lɛ̈k wek, ke wek malka. Ë ka kuɔn ke nyan ë majirim, ɣɛn jɔ kërë yen, ye riɛm ë ya dhël cï raan lɔ thïn. So adhil nyan ë majirim dhil meth, ku bä këdu bï nyiɛc piɔ̈ɔ̈c ke cï bï raan majirim. Ba alë bä lɛ̈k wek, cakë crisis ke cieŋ Jiëŋ, cakë kɔn nyin. Yen, wek Sultan, na yɔ̈ɔ̈k ke ka cït kakë ke cï liääp kɛm ke miöör, ke ke jɔ ŋɛ̈n ke riääk paan Bor ë tëmënë. Wek 30 wek abɛ aŋeeny arëët rɔt ke ben tuɔl na kënë mën. Cän tɔŋ dïït ram bɛ̈n, yïn Sultan piŋ cök thïn bɛ̈n. Ka kuac ye looi akuɛɛr ke raan man, ë dɔ̈ɔ̈r, yen ke ye bɛ̈ɛ̈i, can bï kɔ̈k ke röt ciɛ̈n näk. Ku Sultan ke ya ŋic ëbɛ̈n kënë kɔɔr bï yuaan. Wek kɔ̈k Nimule, thii ayuk ke looi ba yen, ku ë thii kë na ye thiŋ nyan Abuɔdït, ke ye jäl ë yen bɛ̈n. Ke yï jäl ëbɛ̈n ë lead ë kɔc. Ë lead ë kɔc, ku na ye baai dï, kënë cak Abuɔdït, ke ka lɔ ke yï many tök thok. Ë thiŋ de ye jɔl ke cï man ëdä, ke cï cɔl. Ba wɔ ŋoot wɔ liu, kɔc akën juëc Nimule. Ë ka loi röt Bor, aka ke riääk. Acïn Sultan ë bɛ̈n ke nïïm lɛc ya ke Sultan ŋɛɛny, kën ë wɛ̈ɛ̈r ŋeeny lueel. Acak ake ŋɛɛny yïn kɔc kɔn cɔl dhuk ciëën, aye Sultan nhiaar bï kɔc wuöör kɔc, Sultan acï nhiaar bï kɔc wuöör tɔŋ. Yen ke këdä bï thɔn wek ke kënë. Nhiëër yïn mïth ku nhiaar, ayï, cï ke dhiau arëët mɛn wɛ̈ɛ̈r bä. Të cï mɛnhde cïn bɛ̈ɛ̈i, ke dhiau arëët alɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th bɛ riääk. Jäl ë mɛnh thoŋden ku cam mïth ke bɛ lɔ dhïth miäk. Ake ye jäl lueel man cä ke ya thiëër ku këdiɛ̈n wäär kën jäl bï thiëër ku tök. Nhiëër yï diäär ye tiŋ mïth ke nhiaar, yen ke nhiëër de Sultan, ba kɔ̈k ku ba ke ya nhiaar bï kɔ̈k ku juëc. Ba duɔ̈kkë macakël duɔ̈kkë pɛ̈r piny ë Nimule. Na cï kɔc riääk, ke kɔc aa kɔ̈k kuɔny. Anɛŋ mɛnh mony nɔŋ cï wööc, nɔŋ mɛnh nyan randa, ke bɛ̈ɛ̈i ke löŋ ë Jiëŋic. Duɔ̈kkë lueel, ku acie Bor ye kɔc piɔ̈ɔ̈c, wäthia wɔ cï thoŋ ë Jiëŋ nyic, ku wɔ nyic cultures ke Jiëŋ. Duku bɛ woi cï këna nɛŋ ke cï kɔc nuaan ɛn ke bɛ ya lɔ looi Madiŋ, we riääk bɛ̈nyda. Ke wäär en kɔc piɔ̈ɔ̈th Bor en ke tïc cieŋ raan ëbɛ̈n, ku na cï Bor ye rɔt thiai piny cï we kuany we 30, cɔk ke duɔ̈k kuɔn piny ku Nhialic abï tɔ piny we. We diäär ke Baidït, we kɛ̈n ke lɛ̈ɛ̈ŋ adï duɔ̈n nhiam. Ka kuɔn bï we ka lɛ̈th kuɔn lɔ waam ya we ca yiɛ̈n cïn ë ke tïc. Ke ca we ke tïc. Nhialic kën we, wɔ bï kuɔɔr en apiɛth, ku wɔ bï nin apiɛth. Acïn kë bï nɔm raan, acïn raan nɔm kë bï yök. Ke an lɔ ke cïn raan nɔm kë bï yök, wën akɔ̈u ë de kɛ̈n bɛ̈n ënë. An ë dɔm bei wën akɔ̈u. Go aduɔ̈n na nïn. Awën ë cä duɔ̈n na nïn, wën en ɛn, ɛn kën bï duɔ̈r dhiau arëët, lakin ku lɔ cɔl ɛn, këdiɛ̈n ca bï lɔ̈ŋ, ca bï lueel Nhialic, ë kërä Abuɔdït. Duɔ̈n cɔl nɔm kë bï riɔ̈ɔ̈k, cɔk piɛth. Yen acïn kërɛɛc rɔt looi ke nïn wäär yic agut ëmën. Na wën akɔ̈u, ë looi kënë rɔm. Kë diɔ̈ɔ̈r ë jur piɛth, ë ye lany ke ke cï ye looi mɛ̈th Nhialic. An cï na la thɛc ye bï juɔl pïu, ku jiël abɛ thany ŋö ënë. Ku nu ŋic bɛ liɛɛr ma. So, ala ŋö ko wɛɛr rɛɛr jɔ bï cï run abɛ diktoria wën. So, yen ka jɔ kac mɛnh. Ku na ye ɣɛn ëtök, ë jɔ lueel ajäl en abɛ lɔ amam, ya ŋic wën moc la dɛɛc nɔm ë thömën. Jɔ thou akënë. Ba kaman cä, we kɛ̈n ke Ku ala bɛ lueel Amaric, kën wël Balak. Ku ke nyiɛɛi Buɔɔrdït ë we cɔɔl, ku we lɛ̈k bä ke cɔɔl ya, we kaman cä. Ba wek, yen ee kuɔn ke diäk, we ka kuɔn yök, ka ba yök, bɛ̈ny Abuɔɔrdït. Yen ke të bï wɔ bï yök thïn, ku we bɛ̈ny Abuɔɔrdït ë ba yök, ka bï gïric kuɔn abï ke yen wek. Nhialic kën wek. For nas al ja, al amal witness fi yal bitana al kutu fi kurus. Shukran, Rabbana kulli qalbi bitakum. Fa ana gara amul salawat zaman bagaru bilil. Aw fi kitab bitana, sulu fi kitab bita Ephesians chapter 4 verse 1 to 6. Wo bi gulu unity. Ana zuru le yal bita al gibel al kutu fi kurus. Kele ta kunu silu unity. Unity ya bagdar amul shukul kwes fi Junub Sudan. Unity kaman bi habul kele ta hibu nas, nas hibu badun kulu. Fa ana kaman bi habul yal bitana al kutu. Kele ta kunu honest, ita taram yal bitakum, taram kaman nas kubar bitakum ma akuma bitanina, ma kanisa kaman. Kele ta kunu kwes, fa nas kulu lisa, hajat al kulu Rabbana bi jibu leita. Rabbana baraku takum, wa ana bol zaman al ketir, kele ta kunu fon na babul salawat bitanina. Then I raise up with a prayer. Nina seli. Rabbana nina bodi shukran, ta Rabbana Yesu al-Masih muhabba al-kebir. Nina kaman di shukran fi yal bitana ta kutu fi kurus. Ni tabarak uman, ni tafis uman fi shukran uman bi sakal kullu anas abuna bitanina, wa nas kubar bitana, akuma bitanina. Nana bodi fi ida bitaki. Kede tabarak nina zai na gara fi bidu bitanina. Nana bisil nas al ayanin fi malat bara barau. Kasan umma bitana al ayanin fi matenti. Wa nas bitana al fi weledu al fi bidu bitanina. Wa yal bitana al fi akar madrasa. Al ma ligo shukr Rabbana udil ma shukr. Shukran Rabbana kede barak ita na gara fi bidu bitanina. Barak na waya waya. Nana bisil de kul bes Rabbana Yesu al-Masih. The blessings. The peace of God which passes all understanding, and the keep your heart and mind of the knowledge of our Lord, the Son of our Lord Jesus Christ, and the blessings of Almighty, the Father, the Son, the Holy Spirit, be with you, remain with you always. Amen. Shukran, Rabbana kede barak.